Tuasakidilayi wa manza ntente dilolo edi, nuenu balunda banyi. Ndiese bua kuikala kabaka dilolo edi bua kuakula nenu tshiakabidi mu dina dia Mukalenge wetu munanga Yesu Kilisto. Ne bitu misangu yonso anu diese dia kutuilangana ne tshisamba tshia Nzambi muaba kana wonso ne bua kuakula bua dina dinene adi, Yesu. Ndi nganyisha bushuwa musambu udi muanetu wa balume eu ufuma ku dimba. Au, au ski wanyi untu mutamba kunanga. Mu dituku edi didibu bateta bua kuvuija Yesu anu muprofete hatuhu, anyi muntu muimpe, anyi mulongeshi, tshidi tshia bushuwa tshihatula bunzambi buende tshivuaye atshi. Ne ndi ngitabuja ne yeye uvua katshia kakuvaku kampanda bu yeye to ha buloba, kadiakuikalaku to. Yeye uvua Emanuele, yeye uvua Alfa, Omega, tshibangidilu ne ndekelu, eu wakadiku, udiku awu ne walua awu. Muji ne mutoloku wa Davidi, mutoto wa mu dinda, munda muende muvua musombele bu Nzambi, munda muende muvua Nzambi. Nzambi uvua mu Muanende, mu Kilisto, uhungisha ba ha buloba ne yeye muine. Yesu wakamba ne, Ki mmeme udi wenza bienzedi to, kadi n'Tatu wanyi udi musombele munda muanyi. Meme ne Tatu wanyi tudi umue, Nzambi mudimuenesha mu mubidi. Ndibulula kayi bulenga dia dinanga dia Nzambi kutudi! Yeye uvua mua kudikutulula ne kuhueka bua kusomba mu mubidi wa buntu, bua kumusha mpekatu ne bubedi mu bukua-bantu, ne kutuhikula kutualuja kudi Tatu. Abi si mbilenga bia dikema, ki muomu anyi? Ntshia bushuwa ne tudi tuanyishatshi. Mpindieu makelela dilolo ngele meji ne nebikengela bua meme kulomba lusa. Ndi Billy mungangata ne lukasa lukasa ndambu makelela dilolo au, bualu tshivua bu mvua muhungile. Kadi masangisha au, dijingulula dia meji adi, nenku muntu nansha umue kakumanyaku ne tshivua ntshinyi to. Ambanu tshikala bikengela nubuelamu bua kutshimanya. Nuamonus? Kakuenaku mushindu wa kuteta kutshiumvuija to. Kakuenaku mushindu wa wewe kutshienza to. Tshidi anu dilabula didi didi muntu nansha umue kayi mumanye bualu buadi to, anu aba badi bahitshilamu abu. Tshidi didienzela bukua bantu, tshidi didienzela muntu, dihatula muoyo muena dina munda muende. Eh, wewe udi ne muoyo mu bihahu bibidi, wewe udi mu etshi tshihahu ne udi mu tshiatshia tshihahu. Haudi ne muntu mukuabu hamue hakukadi bidimu 50, nenku udi mua kuikala ne muntu kampanda mu bidimu bitshilualua kumukila ku lelu eu. Kadi nansha nanku, udi ufika ku diumvua ne, udi muimane ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, ne muikale munkatshi mua kuakula tshintu kampanda tshivua tshienzeke kukadi bidimu, bidimu bia bungi, hamuaha kukadi mbingu anyi ngondu, mu dikuabu ditunga, muaba mukuabu, anyi tshintu kampanda. Nenku diba adi udi uteta kudilama mululama mu tshiotshi atshi ne wela meji. Ndi nkuambila ne, ntshintu kadi too ne mpindieu Mukalenge mmutubenesha mu tshiotshi atshi. Nenku tudi ne disanka dia bungi ne tueyemena mpindieu ne Nzambi neangate butumbi ku disangisha edi. Mpindieu mu masangisha a dilolo edi, mvua ndiambidila hatutshidi anu dianza dikese dia bantu aha hamua. Masangisha etu mamanyishibua anu munemu emu, ne mina au adi anu bua bantu ba munemu. Ne kumpala kua tuetu kubuela mu tshitupa tshialabala tshia masangisha, mvua munkatshi mua kuela meji lelu eu ne mvua mufuanyine kuteta hangaha kuangata dimue dia ku malongesha makulukulu, kudihatula mu Bible, kudifila kudi bantu. Bua ne diba dialua muanda wa mikukuku bu Nzambi mua kututuminawu, diba adi netuikale bakumbane mua kuwumvua bimpe menemene. Tuambeku tuambeku, diondopa dia kudi Nzambi didi anu tshishi tshiela ku ndobu bua kukuata mushiha awu. Munudi bamanye amu, tshidi anu tshiotshi atshi, mushiha udi ukuata ku tshishi ne umina ndobu. Nanku tshietu tshia mushinga, tshietu tshimuehela tshia mushinga ntshiotshi etshi, tshia ne, misuka ihetshibue bua Yesu Kilisto, bu Nzambi mua kukondoha dilolo edi. Udi mua kusama kabidi kumpala kua wewe kufua. Udi mua kusama tshiakabidi mu tshidimu tshimue kumukila ku mpindieu, anyi bidimu bibidi kumukila ku mpindieu. Udi mua kusama mu lumingu lumue kumukila ku mpindieu, anyi dituku dimue kumukila ku mpindieu. Ntshiena mumanye to. Kadi kudi tshintu tshimuehele tshia bushuwa, neumuke ha buloba ebu dimue dia ku matuku adi hanshi aa, bualu etshi tshidi anu tshitetele tshilamika. Kadi musuka udi anu udidinga ubuela mu dihetangana ne Nyuma Muimpe ne uledibua tshiakabidi, wewe udi ne muoyo wa tshiendelele. Tshidi tshienzeka kaba aka nansha tshikale tshinyi, wewe kuena ubutuka nansha. Yesu wakamba ne, Eu udi umvua meyi anyi, witabuja yeye wakantuma, udi ne, atshi si ndiba dia mpindieu, muoyo wa kashidi, kakubuela mu dihila to, kadi ukadi, tshikondo tshihita, mumuka ku lufu muye ku muoyo. Atshi si ntshifuanyine kutuvuija tuetu bonso ba Methodiste ne tubanga kuela mbila, ki muomu anyi? Ntshia bushuwa, ha kuela meji ne Nzambi muenza nanku. Mpindieu, atshi ki ndiyi dianyi meme to, adi si ndienda. Yona munsantu itanu ku 24. Yona munsantu isambombo Yesu wakamba ne, Eu udi udia mubidi wanyi ne unua mashi anyi udi ne muoyo wa kashidi, ne nemubishe ku lufu ku dituku dia ndekelu. Ntshia bushuwa, eu udi udia mubidi wanyi ne unua mashi anyi udi ne, atshi si ndiba dia mpindieu. muoyi wa kashidi. Mpindiewu etshi tshia kashidi katshiena anu tshiya kumbukila ku ditabuluja too ne ku dikuabu to, kadi tshidi tshiya mu tshiendelela. Nenku mpindiewu bua bamue ba ku nuenu bambi badi basomba kaba aka abu bamanye ne muoyi wa kashidi awu udi ufumina ku muaku umue umue udi umvuija ne, muoyi wa Nzambi, muaku Zoe, muaku wa mu tshiena-Ngelika udi umvuija ne, muoyi sungasunga wa Nzambi. Diba adi tudi tulua muana wa balume anyi muana wa bakaji wa Nzambi, mutoloku wa Nzambi, bikale ne tshituha tshia muoyi wa Nzambi munda muetu. Katuvua bafuanyine kubutuka to, anu muvua Nzambi kayi mua kubutuka amu, nansha tuetu batete. Pa nanku, tudi ne muoyi wa kashidi ne netubishibue ku lufu mu dituku dia ndekelu. Abi ki mbilenga bilaya anyi? Atshi si ntshifuanyine kuenza ne ba-Baptiste, ba-Methodiste balabulangana ku tshianza ne bela mbila, ki mmuomu anyi? Ntshia bushuwa nanku. Ntshia bushuwa, ke tshintu tshimpe tshia ntendelelu wa kale awu ntshiotshi atshi. Udi anu wenza ne bantu bonso basomba hamue ne banangangana muntu ne mukuende. Ntshia bushuwa nanku, umusha tumalu tuonso tudi tutahululangana atu, uvuija bifukibua bihiabihia. Ne tshienza ne nkotshi wa tuxedo ne tshinsalaheta belangana maboko umue ne mukuabu bamba ne, Muanetu wa balume, londa tungu udi bishi matuku aa. Ntshia bushuwa, muomu ki muenzabu. Ne tshienza ne nkanzu wa unanyika ne wa ndanda belangana maboko bamba ne, Muanetu wa bakaji, ndi mukunanga. Ki tshidi tshitshienza menemene. Ntshidi tshitshienza tshia bushuwa, tshishimbula nu dishilangana, mubanji anyi muhele, muhika anyi mudishikamina, tudi bonso umue mu Kilisto Yesu. Mu Dia lumingu ku tabernacle, mundi mmona ne kudi musumba mujima wa bena tabernacle basomba muaba eu, tuvua ne, tuvua ne dilesona dia kalasa ka Dia lumingu ha ne, Buhikudi ku mashi. Ki meme kuangatshibuamu mu mushindu wa ne ndiumvua anu bu ne ndi mu tshihahu tshikuabu muaba kampanda ha Buhikudi ku mashi. Nenku dilolo edi, hanyima ha diku dimane kumuka ne dilua kuneku ne buebuebua bua kufika ku diteleja disangisha dia misambu ne bikuabu, mvua nsanganyibua mu tshibambalu amu. Nenku kumueka bienu bu ne meme kubanga kubala mu mifundu, ki meme kuheta tshintu kampanda. Meme kudiambidila ne, Ee, bu Mukalenge mua kuanyisha, ningakula anu ha tshiotshi atshi katantshi kakese dilolo edi. Mbuena kuamba ne, Buhikudi ku mashi, mu Dia lumingu. Mpindieu dilolo edi, ningikala mua kuakula ha Buhikudi ku bukola, ne malaba dilolo ningakula ha Buhikudi mu kabujima, bu Nzambi mua kusua, mumue ne, mu disanka, mu mashi, mu bukola ne mu disanka. Buhikudis. Nenku bua kuhatula tshiotshi etshi mpindieu, bantu ba bungi, bu bamanyi ba mabala bimpe, ba balonga tulasa, mbamanye bua kudibuinkamu ne kufila mabulula a mushindu eu, hamuaha bua tshikampanda anyi tshikansanga anyi kulekela dikuabu. Kadi mema ndi muenza anu bu umue wa ku mushindu wa bayishi ba kabayi balonga kalasa aba badi tshintu tshimuele tshindi mumanye bua kuenza bua kuikala mutuishibue ne ndi habuihi menemene ne bulelela, nansha bishi, ntshia kuya ku mindidimbi. Bu meme mua kutuadija kuenda mutangile lua ku tshimanu ne bukenke buikale elu luseka, mvua mua kumanya tshidi kumanya kumuenekelu umvua nende, ni mvua nyama wa mikolo inayi anyi anyi nyunyi anyi tshionso tshivua tshiatshi, bu meme mua kumona mushindu wa mundidimbi undi ndeja. Mpindieu, dihungila dikulukulu divua mundidimbi wa dihungila dihiadihia. Tshivua ntshibuloji, bu mudi ngondu kudi diba. Diba didi dikenkesha ha ngondu udi uleja bukenke ha buloba. Ne meme ntonu munange dihungila dikulukulu, ndiula nutente ne mifuanu mushindu awu, anyi mudibi mua kuikala amu mpindieu tshihuangana. Mu Genese hakenza Nzambi diba diambedi, ngondu kulondahu. Ngondu ne diba bidi bileja Kilisto ne Ekeleziya. Hadi anu diba dibanda mu bukole buadi ne butumbi, ne hadidi dihueka, didi dilejila bukenke buadi ku ngondu mu midima, bua kufila bukenke ha buloba hadi diba diyahu. Yesu hakumukayi, wakabuela mu butumbi ne kulejila bukenke buende ha ekeleziya, bua kuhesha ekeleziya bukenke bua evanjelio to ne halukilaye. Ka ekelekele, nenku diba adi nebaselangana. Atshi netshikale tshilenga tshia dikema, netshikale bukenke bumuehele bunene bua ngondu ne Muana wa Mukoko ki udi bukenke buende. Kabakajinga kabidi diba mu tshimenga atshi to. Mpindieu bua didianjila kumona dikese, tualukilayi mu Ekesode, ne ndi ntekemena ne kanuena nutshioka bua handi meme ngakula mu Ekesode to. Musangu kampanda mu ekeleziya wanyi dia mumue dia musulu, mvua muyishe ngela meji bu tshidimu tshijima ne ngondu isambombo nanku au ha Yobo. Dilolo dionso bavua mua kualukila, mvua mua kuangata tshitupa tshikese tshia Yobo ne ntungunuka, tuvua tuenda tutshihitshishila mu Bible. Mufundu wonso udi unuangana hamua, kakuena ku dibengangana dia meyi mu Diyi dia Nzambi to. To, mukalenge. Katuha ne katuha kahuangana. Mukanda umuehele ukadiku mufundibua udi musonsodibue mushindu au, udi mua kuikala muhuangane menemene. Mufunda kudi bafundi ba bungi ne nkama ya bungi ya bidimu mibatahulula, ne yonso wa kudibu ku diakula dia Nyuma Muimpe, bionso binuangana hamua. Ki bua tshinyi bua mikanda mikuabu mitenteka yonso eyi ya Makabe ne bikuabu kayena inuangana ne ewu to. Nanku ntshiena nyitaba to. Etshi si ndiyi dia Nzambi buanyi meme. Ki muntu mukaji kampanda kumfundilayi mukanda wamba, Mvua nyisha Yobo ha mushiki wa butu. Yeye ne muanetu Branham, wewe usuvua ne Yobo ha mushiki wa butu kukadi ntanta bula bukumbana. Kuena kuela meji nanku anyi? Udihu kukadi mbingu mitue ku isambombo. Yeye ne, Mona se, wewe kuenaku mua kumumusha ha mushiki wa butu awu anyi? Eh, meme ne, Halekele nyuma muimpe kuhatula meyi awu muntu amu. Ngela meji ne nebikengela anu bua meme kulekela ditshiamba. Kadi bu mutshidi katshia wandamina ngakula buende yeye ha mushiki wa butu, eh, mvua nu katshia ngashala natshi, ne misuka hayi yenda isungidibua. Ha nanku, anu muvua mutangadiki awu amu, kufikayi mu tshimenga amu, kuyishayi dilolo kampanda, kuyishayi ha kanyinganyinga, dilolo diakalonda, kuyishayi ha kanyinganyinga, dilolo diakalonda adi, kuyishayi ha kanyinganyinga. Hanyima ha malolo bua anayi anyi atanu nanku awu, kasumbu ka balami kakatuilangana nende ne kuambabu ne, Muanetu, kuenaku mua kuyisha tshinga tshintu tshidi katshiyi kanyinganyinga anyi? Yeye ne, Ka, eyowa, bobu bonso banji kunyingalala diambedi, pashishe nenyishe ha tshintu tshikuabu. Ha nanku awu si meji mimpe, bobu muntu ne muntu anyingalala, diba adi tudi mua kuyisha ha tshikuabu tshintu. Eyo, bua didianjila kumona dikese mpindieu kudi aba, anyi nangananga aba bavua kabayi mu tabernakle dia lumingu mu dinda, tudi basue kualukila ku nshapita wa 12. Kadi meji etu a nshindamenu dilolo edi adi mu nshapita wa 14, kubangila ku mvense wa 13 wa Ekesode. Mpindieu, tudi bashile ku mvense wa 10 mu dia lumingu mu dinda bua buhikudi ku mashi. Tshibungi tshia kunudi nuenu bonso ntshimanye bualu bulonda ebu ne mutuishibua. Mpindieu tudi bamanye ne tudi bafuanyine kukudimuna mabeji a mukanda eu ne kubulula mabeji aa, kadi kudi anu umuehele udi mua kukangula mukanda au, si n'Yesu Kristo. Yona wakamona mukanda au, wowu uvua mutuibue tshitampi, ne wakadila muadi bualu kakuvua muntu nansha umue mu diulu uvua mua kuubulula to, muntu nansha umue ha buloba. Muntu nansha umue muinshi mua buloba, kadi kuvua muana wa mukoko uvua mushiha katshia ku difuka dia diulu ne buloba. Wakalua kuangata mukanda mu tshianza tshia dia balume tshia eu uvua musomba ha nkuasa wa butumbi au, ne kukangula bitampi, ne kukangulaye mukanda au, wakalamuna bitampi biau, ne yeye uvua mukumbanyina, bualu uvua mushihibua katshia ku difuka dia diulu ne buloba. Tuakulayi nende dilolo edi ne tumulombayi bua kutukanguilawu anu mpindieu eu. Mpindieu Tatu wa musangelu wa dinanga, nyeu tulua kudi, bikala tukuambila diambedi mu dina dia Yesu, tusambila mpindieu ne hatudi bimane muaba eu aha, babuikidibue muinshi mua musaka eu dilolo edi, hambelu haha hadi tshihehele tshikole tshifuna, mvula ifuna ne ituta tshihehele, tudi ne kusakidila kua bungi bua kuikala ne nzubu wa Nzambi bua kubuelamu, ne tudi ne kusakidila mudiku kuikala lumbu tshinyemenu. Wewe wakamba ne dina dia Mukalenge didi lumbu lukole, bakane badi banyemenamu ne basanganyibua mu dikubibua. Tudi ne disanka dia bungi dia mutudi bamanye dina dia Mukalenge ne mutudi babuele mu diodi. Mpindieu tudi tulomba bua wewe kutukanguila ku diyi edi dilolo edi, Tatu. Suaku bua Nyuma Muimpe alua abuele mu diyi. Tengula ku mishiku ya musadidi udi mudihuekeshe eu ne mioyo ya aba bateleja, bana bebe abu. Nenku suaku bua Nyuma Muimpe angata anu meyi a Nzambi ne aateka mu muoyo wonso anu muaba udiwu akengedibua au. Tubeneshaku mpindieu. Vuijilula ku meji etu mahiamahia dilolo edi mu Nyuma webe. Hetelaku butumbi ku disangisha edi. Sungilaku bajimina. Ondohaku babedi. Alujaku kumbelu aba badi batua tshimpinga, Mukalenge. Nenku netukuha butumbi, bualu tudi tulomba nunku mu dina diebe dia Muanebe munanga Yesu. Amen. Mpindieu bululayi ku mvense wa 10 wa nshapita wa 12 wa Ekesode. Tuvua tubala ne, Buhikudi ku mashi, mushindu mene uvua Nzambi mulongolola muana wa mukoko bua kushihibuaye mu nzubu yonso, mushindu mene uvua kakuyi tshintu nansha tshimue tshishala. Manyoka avua enda amata, ne tshilumbuluidi tshia ndekelu mpindieu tshivua pabuipi ne kumatatshi. Nzambi uvua ne tshia kuuja diyi diende ku dileta ne ku dileta, ne manyoka wonso avua hanyima hahawu avua tshimanyinu tshihuangana anyi tshifuanyikijilu tshihuangana tshia manyoka adi pabuipi ne kumata mpindieu. Nenku bu nuenu mua kumona kumpala kua tshilumbuluidi kumatatshi mpindieu, bambi badi mua kubenga kutuku tshianyi ha tshiotshi etshi, bidi anu bimpe. Kadi kumpala kua tshilumbuluidi kubangatshi kututa Ejipitu, Nzambi wakatuma Izalele ku Goshene. Bavua mu Goshene ne tshihuhu nansha tshimue katshiakabalenga to. Tshifuanyikishilu tshihuangana tshia ekeleziya wakambuibua ku mutu dia muamua kayi uhitshila mu dikenga dinene to. Nuamonus. Eyo, hashishe ku tshihuhu tshia ndekelu tshiakatuta buloba muaba au, anyi tshiakatuta Ejipitu, tshivua ndufu. Nwenu babadi bonso baa Bible kabaaka, nudi bamanye malesonu enu a kalasa ka Dyalumingu ne bikwabo, nwangaci cyoci eci amwaha misangu yabungi. Kadi lufu ki luvwa mwena lukuna wa ndekeelu wakatuta Ejipitu. Nenku mwena lukuna wa ndekeelu wikala mwa kulenga ekeleeziya mpindyewu ndufu, mu ngaakwilu wa nyuma, aba biikala kabayi baswe kulonda Kilisto mu dibatiiza dya Nyuma Mwimpe abu. Nebuminyine ne nebafue mu nyuma. Ma ekeleziya, nudi mua kutshimona mpindiewu. Hanyima ha matabuluja manene a bungi ne batangadiki bahitshile mu buloba, kadi nansha nanku ekeleziya udi, mbuena kuamba ne mu ngakuilu wa bena tshididi, ekeleziya ukadi wenda utamba kunyanguka diba dionso. Bidimba biende bidi anu bienda mu mushindu wonso udibi bisua awu, bienza tshintu kana tshionso tshidibu basue kuenza atshi. Tshikola badibikila mudibu bena Kristo, bamba mudibu anu bimpe. Kuikala muena Kristo mbuena kuamba ne kuikala mufuanangane ne Kristo, kuyi uya muaba nansha umue uudi kuyi musue kusanganyibua bu Kristo mua kulua to. Kuambi tshintu nansha tshimue tshiudi kuyiku mua kuamba hadi Kristo ulua to. Kuyi wenza tshintu nansha tshimue tshiudi kuyiku musue kuikala munkatshi mua kuenza halua Kristo to. Kuediku meji ku tshintu nansha tshimue tshidi kuyiku musue kuikala munkatshi mua kuelela meji halua Kristo nansha. Lama kabingila kebe kamuehela. Muoyo webe mushindamijila ha Kalvario. Amen. Endela mu bukenka bu mudiyi mu bukenka. Nenku tudi mu buobumue muntu ne mukuenda, ne mashi a Yesu Kilisto Muana wa Nzambi adi atusukula ku bubi buonso. Abusu mba Methodiste, ba Baptiste ne tuetu bonso hamua, atuvuijeku bonso umue mu yeya. Mpindieu tshia ndekelu, tshintu tshia ndekelu tshivua ndufu, ne kumpala kua lufu alu kulualu, kuvua difuta dia tshibawu dienjibua bua lufu alu, bua bonso badi ne dijinga dia kuhandukaku. Ne kuvua difuta dia tshibawu dienjibua kumpala kua kabutu ka kumpala ka kumpala kua mvula ya Noa aku. Nzambi uvua ne muyishi wa buakana, Noa, ne wakayisha bidimu 120 bua bantu kubuelabu mu buatu, ne aba bakabenga ku budisuile buabu bua kuyabu, kakuvua kushala tshintu nansha tshimue to anu tshilumbuluidi. Nenku lelu eu, muntu udi ubenga bua kuendela mu bukenke bua Kristo au udi mudiombola ngasa. Pananku kakutshiena tshidi tshishala kabidi nansha tshimue to anu tshilumbuluidi. Wajiki. Kudi anu luseke lua dia balume ne lua dia bakaji. Kudi anu lumuehele luudi mua kuyaku, nenku udi wenza disungula diebe. Mpindieu Tudi tumona ne, kumpala kua dilolo dinene dia bualu bukole kuluadi, diakatuminabu Izalele diyi adi, nenku tukadi bamane kuangata tshiotshi atshi bua kushiha muana wa mukoko. Nzambi uvua munkatshi mua kubueja ekeleziya wende mu tshimuanyi bua kumuhatula mu Ejipitu kumubueja mu buloba bulaya. Meme ntu munanga atshi. Bavua baye kuntu aku bua kuangata buloba abu. Nzambi wakabahesha buloba, kadi buvua buedibue mu luhangu mundamu, nzubu minene ya tutanku ne mpangu ne bimanu binyungulukila Yeleko, makalu a mvita avua mua kunyemenahu mbilu anyungulukilahu. Kadi anji elayi bihenu meji ku bualu abu. Nansha nanku, Nzambi muamba ne, Ndi munuheshatshi. Buloba mbuenu nuenu. Kadi biakakengela bua bobu kukomba, kubukomba. Nenku ke tshidi Nzambi muenze lelu eu ntshiotshi atshi. Yeye muheshe muntu ne muntu wa kunudi udi mudisuawu dibatiza dia Nyuma Muimpe. Kadi bidi bikengela bua nuenu kubuelamu, kubuangata. Kuajiki, kuluisha dibengangana ne kuhula bimanu ne kudituamu ne kubuangata. Udi wamba ne, Mpasata muamba ne kabiena buetu lelu eu to. Tungunuka anu ne luendu ushiya atshi hanyima. Mamu muamba ne, Ninkuheta kumbelu eku. Tungunuka ne luendu utshihita. Bayanyi muamba ne, Ninkushiya. Tungunuka ne luendu utshihita. Kuajiki. Udi ne tshia kuya ne kubuangata. Kuajiki. Diondoha dia kudi Nzambi didi bua muntu ne muntu wa kunudi. Yonso wa kunudi udi musomba kaba aka dilolo edi eu, muikale ne kansere, disama dia muoyi, ne ntshinyi tshionso tshidi kuatshi. Nzambi mufila mulayi ne nguenu nuenu. Kadi nudi ne tshia kuya kawangata. Mpindieu wewe udi wamba ne, Ee, ntshiena ndiumvua bimpe menemene to. Atshi katshiena natshi bualu to. Mulayi nguebe wewa. Nzambi ngudi mukuheshawu. Buela wewe nu tshianana ushiha bena Peleshete ku luseke ne ku lukuabu, ne hatulamu bena Hivi bonso ne bena Amola, ubashiha ubabutula. Buela wewe anumu, ubuangata. Nzambi muamba ne, Mbuenu nuenu, ndayi nubuangata. Kadi yeye kakambaku ne, Mpindieu meme nembuelemu ku bikomba bionso kubiela hambelu bua kunuibakila ndambu wa bimenga bilenga ne kunusombesha hanshi mu musesu muhehele to. Yeye katu wenza nanku to. Yeye udi ukuheshabu, kadi wewe udi ne tshintu kampanda tshia dienza. Yeye muimpe be bua kunuhesha buloba, muamba ne yeye uvua mua kunukuatshisha ne kuikala nenu. Ndayi nukabukuata. Nenku wikala usama dilolo edi, mutshibukila hanshi, mpofu, mpudi matshi, kamama, tshionso tshiudi atshi, ndaku utshiangata. Nzambi muamba ne tshiwa tshiebe wewa, ntshiebe wewa. Nzambi ngudi mukuheshatshi. Wakabambila ne yeye neabaha buloba abu. Wakatuma muanjelu kumpala kuabu bua kubakuba mu njila, bua kubabueja mu muaba uvua buloba abu. Tangilayi batentekedi abu hakayabu dia muamua, ki dikumi ba kudibu aba balukila, kuambabu ne, Ka, katuenaku mua kuangula mpasu to, kabiena mua kuenzekaku to. Mona se, tuetu tudi bena malu a mamanya, ne tudi bakenkete tshintu atshi. Bilondeshile malu a mamanya, kabiena mua kuenzekaku nansha kakese. Katuena mua kutshienza to. Kadi kuvua bantu babidi, umue wa kudibu diende Yoshua ne umue diende Kaleba. Kabavua batangile tshivua luseke lua malu a mamanya alu to. Bavua batangile ku tshivua Nzambi muambe. Bobu kuamba ne, Tudi mua kutshienza. Nenku atshi ntshia bushuwa, ke kualukilabu ne tshileji kampanda tshia ne, buvua mbuloba buimpe. Ndi ne disanka dia bungi dia tshileji atshi, ki muomu anyi? Tshia ne, kudi buloba buimpe anu ku mutu kuetu eku menemene. Nenku tudi mu njila dilolo edi. Aleluya! Eyo, ki bobu aba mpindieu, anu habuihi menemene ne buhikudi. Nzambi wakalomba bana ba Izalele bua kuikalabu batuishibue ne badi mu dikubibua bua kushiha muana wa mukoko eu ne bua kulamba mashi ha mukamba ku mutu kua tshibi aku nunku eu ne ku dikunji dionso. Ne bivua bikengela bua kubuelabu ne kudia muana wa mukoko eu kantu ne kantu ka kuowawu. Monayi, muana wa mukoko wonso au ki nganu katuha kawu tshianana to, katuha ne katuha kawu konsu kavua ne tshia kudibua. Bamue bantu batu bamba ne, Ningangata anu aka katuha, nenku ningitabuja aka katuha. Kadi bikengela utshiangata tshionso nkong, katuha katshi konsu. Wewe udi wamba ne, Ka, ndingitabuja ne yeye wakatahibua mputa bua kushiha kuetu kua mikenji. Kadi ku mibundabunda yenda, ntshiena mumanye bualu bua tshiotshi atshi to. Tudi batshisua tshionsu, tshituha tshiatshi tshionsu ntshia kudia, tshiotshi tshionsu nkong, tshimue tshia ku tshiotshi tshidi tshikolakana, kadi tudi ne tshia kutshidia nansha bishi. Nzambi ngudi muamba nanku. Monayi mvense wa dikumi mpindieu. Nenku nenu kanushiyi tshintu nansha tshimue too ne mu dinda to, ne tshikale tshishala too ne mu dinda, netshioshibue ne kahia. Nenku mpindiewu, nansha tshimue tshia ku biobi abi katshiena ne tshia kushala to, bintu bionso. Mpindiewu, yeye wakamba ne, Diba dinudi nuwudia, kanuwudi mubishi to, anyi mutumpa to, kadi nudi ne tshia kuwudia mulamba bimpe. Nenku ndi musuatshi. Bantu badi bateta kudi Diyi dia Nzambi, kadi badi badiangata ne muvua didibishamu, kudi tshiankunya ne kutuilahu mata ne bikuabu bionso, bamba ne, Ka, ntshiena ne mua kudiangata to, ntshiena mua kudituala to, ki ndilambibue bikumbane menemene to. Kuajiki. Yeye kuamba ne, Wihikayi ne kahia. Kahia kadi kaleja Nyuma Muimpe. Udi ubueja Nzambi munda mua muoyo webe diambedi, ne yeye neakulambiladi. Ntshia bushuwa, dilambibue dihia, dibobesha, dituisha mukela, diba adi didi ne muenya wa dikema. Mpindieu kuena mua kuimanyina ha bule mushindu au to, hambelu wamba ne, Ka, ntshiena, ntshiena mumanye ni ndidi buanyi meme anyi to. Atshi ntshifuanyi kuikala bua matuku mamane kuhita. Anji heta anu Nyuma Muimpe diambedi, kadi utangile umone tshidi diondoha dia kudi Nzambi diumvuija buebe wewe diba adi. Tangila tshidi ntendelelu wa meji matoke umvuija buebe wewe diba adi. Haudi ne Nyuma Muimpe kaba aka bua kulamba muana wa mukoko hadiye uluahu. Amen. Ntshia bushuwa. Ihika muana wa mukoko diambedi, ne bidi bikukengela kahia bua kumulamba naku. Udi ne tshia kulambibua mu mudilu ntantamula. Ka ekelekele, ski diba didi umuimpe adi. Utekayi ha mudilu ntantamula, udi anu wosha bionso. Mvua muimane muaba eu matuku mashala aa, ku luseke lua mashinyi manene adi engulula biamu. Ke meme kumvua muvua luya lua mudilu au lukole ne luvua anu lulamba ne lulamba ne lulamba. Havua tshitshitamba kukuata kahia bikole menemene, dimomene divua mu biamu mu ngolo dionso divua dibanda ha mutu ne bavua badiumusha. Nenku bavua mua kutemesha kahia babandisha ndambu mu tshienguluidi amu, ne hashisha havua tshiotshi etshi tshifuanyine kutamba kusabishibua, bavua mua kuheta bikuabu bintu bishilashilangane. Bunyingunyingu bua sufre ne bikuabu bihatukamu. Tshiakahatuka kumpala tshivua manyanu, bu mudi manyanu ne bitotshi. Tshiakalonda tshivua bu tubanda ka tshintu kampanda tshivua katshiyi tshimpe to, ne argent mutamuka ne bintu bikuabu bionso ebi bidi bibanda ne babiengulula, benda bahueka ne kuinshi menemene. Ne tshintu tshia ndekelu tshivuabu bangata tshivua mbunyingunyingu bua sufre, tshiotshi ki ngolo wa bakutakana. Nudi bamanye ne, kudi bintu bungi tshianana mu bantu badi bateta kukutakajangana haudi muena Kristo ahu anyi kuenza malu mushindu au nansha bia munyi. Nuamonu anyi? Kadi udi anu ulekela Nyuma Muimpe wenda usabisha bintu bionso abi, uhatula ngolo yonso wa bakutakana au munda muebe kabidi. Ngolo wa bakutakana, bantu ba bungi basombele baye ku wesete ne badi basangana umue wa ku yoyi ayi ne bela meji ne ka mbafike ha bina bia ngolo udi ukenka kuhita mudi ngolo ukenkamu. Kadi si ngolo wa bakutakana kena ne mushinga to. Nenku mpindieu batu bamulamba ne batu bamuengula yonso ne batungunukana ne kumulamba ne kumulamba too ne mudiye ushala ngolo mukezuka, musabisha mushiya ngolo wetu eu lukama ha lukama. Nenku mushindu au ngudi Nzambi wenza mu ekeleziya wenda, uhongolola Nyuma Muimpe ha yeya ne ulambamu too ne hadiye wimansha malu onso a ha buloba au hambelu, ne tulumbulumbu ne tshitu ne bionso ebi, too ne mudiye ubisabisha ubihatula munda mua muntu nkaya yonso walua kudiyi. Amen. Mpindieu diba adi nudi mua kutshidia. Meji makuabu malenga ngowa aa aha ha mvese wa 11. Nenku mushindu eu ki unuawudia. Ne bienu, telejayi etshi. Mikaba misuika mu bimonu bienu, ndi musuatshi, bisabata ku makasa enu, dikombo mu tshianza tshienu, ne nini udia mu diluijakaja ndihita dia Yehowa. Meme ntu munanga atshi, hanudi munkatshi mua kudiahu, ikalayi badilongolola bua kuya, ki ndekelu wa bualu nyeyawu. Tubululayi mu Efeso lua ku nshapita muisambombo wa Efeso aku, nenku tangilayi muaba eu tshivua Paulo muamba bua kulongolola ekeleziya. Nshapita muisambombo wa Efeso, kubangila ku mvese wa 14 wa nshapita muisambombo. Nenku imanayi, bikale badisuike mu bifuka bienu mukaba wa bulelela, bikale ne tshibuikilu tshia ha tshiadi tshia buakana, makasa enu mavuadika didilongolola dia evanjeliyo wa ditalala, ne ku mutu kua bintu bionso angatayi ngabu wa ditabuja, unuikala mua kukumbana bua kujima nende mikete ya lulengu ya muena lukuna. Nenku angatayi tshifulu tshia mvita tshia luhandu ne muele wa mvita wa nyuma udi muikale diyi dia Nzambi. Tangilayi mudi Paulo luatshika muntu bua kuya ku mualu wa mvita bua luendu. Nzambi ku tshibangidilu ku disungila dia Izalele wakamba ne, mpindieu bivua bikengela nuenu kudilongolola bua luendu alu. Diba diudi ulua muinshi mua mashi, luata bisabata biebe, suika mukaba webe mu tshimonu, ambula dikombo diebe mu tshianza ne dilongolola bua dibikila. Ndi munanga atshi. Muntu mpindieu kadi ubuela mu Kristo udi uluata bisabata biende bia evanjeliyo bua kuyisha evanjeliyo, tshifulu tshia mvita tshia luhandu tshiluata, tshibuikilu tshia hatshiadi tshia buakana, usuika mukaba mu tshimono. Kudi ha tshibidilu mu basalayi ba kala, diba divua baluata bintu bia mvita ebi, bavua ne mukaba munene, bavua babisuikila hamue batenteka ha bimono biabu ahu yoyi ngabu eyi, bua mafuma a muena lukuna kabalengi nansha. Ndi lesone dilelela kayi husu buetu tuetu? Nenku hadi tshimono tshibanga kuteketa tshihuekelela hanshi ngabu awu, bavua bakolesha mukaba wabu, bayibandisha ne bayikolesha tshiakabidi. Tshimfuanyi tshihuangana kayi hu lelu eu sue haudi ubanga kudiumvua bu udi utekesha luendu anyi diabolo wamba ne kabiena ne dikuatshisha to. Huekelela ne kolesha mukaba awu ndambu, ela muele wa mvita awu mulu, uwukuata bikole mu tshianza ne nda mutangila kumpala. Ndi munanga atshi kuikala mudilongolola bua luendu. Muntu ne muntu uvua wenda muinshi mua mashi awu dilolo adi uvua muenzejibue bua kushala muaba awu, kavua uhatuka pavua diyi dituma kadiyi dianji kulua bua kuasa luendu nansha. Ne muntu yonso udi muledibue kudi Nyuma wa Nzambi udi ubuela mu Kristo udi ne muoyo wa kashidi, uluata ngabu wenda, tshibuikilu tshiende tshia ha tshiadi, muimane mu dilongolola ne mukandikibue bua kumuka hadi meyi matuma kayi manji kufidibua bua kuasa luendu nansha. Ka kabiena bikemesha anyi? Kanuenaku ne disanka anyi bua munudi baluata nsukutu dilolo edi, nuenu masalayi? Kala wawa mvua ne mulombodi wa misambu ku tabernacle, musambu wetu wa tshikuma uvua ne mvita mifuima. Ka nuenu masalayi a Kilisto, batangilangana mu milongo miumisha ne disu dikola, ne bia mvita biengelela, mekala ela nsesa. Buakana ne bubi mbimanyinangana lelu eu. Mvita mifuima, kadi kanutshinyi to. Ikalayi bakola ne mu dikanda dienda kuatayi bikola. Ikalabi ne Nzambi udi buetu tuetu, dibendela dienda ku mutu kuetu. Netuimbe musambu wa batshimunyi ku ndekelu. Ba bungi ba ku bansantu ba kale abu bakadi baye mu lukita, kadi didihu edi dia muamua mu buloba buhiabuhiamu, habuelabu mu buloba bulaya, dibendela dia nkurusa nedikale ku mutu kuetu. Nenku netuimbe musambu wa butshimunyi hatuasomba ku didia dia dibanji dilolo adi, banyungulukila mesa, mesa manene au, hamuaha a bula bua kilometa 630. Ne bansantu basukula mu mashi basomba banyungulukila. Ndi musue kuenda kuhueka ne mesa au bua kulabulangana ku tshianza ne yonso wa kudibu. Amen. Bikala nutuela mbila, nudiku basue kungumva ngela mbila anyi? Indilayi hangafika kuntu kuaka, nuantangilayi. Ntshiena bunene bukumbana nansha nanku bua tshiotshi etshi to. Kadi monayi mu luendu lua mindololotshi mpindieu. Dilongololayi, tuyaya. Tshimfuanyi tshia dibungama ntshiotshi etshi. Kumpala kua tuetu kufika ku dilesona dietu dia tshibidilu edi, tshidi tshisanganyibua mu mvese wa 35 amu. Telejayi. Ne musumba wa bantu basambakana kubandawu ne bisumbu biabu bia mikoko. Ki muaba wakenzela Izalele tshilema ng'wowu Tshitamba mfukilu tshimana kuenjibua, bantu bavua kabayi bakudimuna mutshima bakalonda bua tshitamba mfukilu. Ndekelu wa bionso kubabuejabu mu lutatu. Nenku kuinshi aku netumona kaba kalua ku mvense wa 42 ne mvense wa 43 aku. Mukalenge wakula ne Mose wamba ne, muntu nansha umue hakumusha aba bavua balambula abu kabavua mua kudia mulambu au to, anyi hakumusha aba bavua batengudibua abu, benyi to, bena hambelu to, muntu nansha umue kavua mua kuwangata to. Pa kumusha aba bavua batengudibue abu. Nenku mbundu kayi butudi nabu lelu eu mu dituku edi, balunda banyi bananga, mu mushindu wa ne, mu ekeleziya, bantu bonso ba mu ekeleziya batu badia mesa a Mukalenga. Kadi atshi si ntshibi. Anu aba badi bahikula nkayabu ki bonso badi bakumbanyina. Yeshayi wakakula wamba ne, mesa a Mukalenga avua mua kuula tente ne bilushi. Ye kuamba ne, Nganyi ungalongesha dilongesha? Ngaba badibu balekesha mabela? Ye kuamba ne, Kanungu kadi ne tshia kuikala ha kanungu, mulongo ha mulongo, ndambu aha ne ndambu haha, ne kuatayi bikole ku tshidi tshimpe. Nzambi wakula, mumanye ne dituku ditudi ne muoyo edi ne ekeleziya uvua mua kuikala muena tshididi wa dikema mu mushindu wa ne bavua mua kulekela bionso bantu babuela bu muvua bonu ne dina diabu mu mukanda wa ekeleziya bavua bidimba bavua bangata mesa a mukalenga. Ne Bible muamba ne, eu udi udia ne unua kayi mukumbanyine to, muhila ku mubidi ne mashi a mukalenga. Yona Munsantu nshapita wa 13, Yezu ngudi wakula eu. Kolinto muibidi nshapita wa 11, Paulo muamba hanyima ha bidimu ne, eu udi udia ne unua etshi kayi mukumbanyine to, nikala muhila ku mubidi ne mashi bia mukalenga. Muntu adikenketa yeye muine, mudiyi wamba, kumpala kua kudiayi. Ndi ntela mifundu, ntshia bushuwa, eu udi udia ne unua kayi mukumbanyine to, udi udia ne unua dihila diende yeye muine, hadiyi kayi ujingulula mubidi wa Mukalenga to. Nenku bua bualu ebu ba bungi badi basama ne batekete munkatshi muenu, ne ba bungi mbalala tulu. Ikala mutuishibue ne udi muimane bimpe ne Nzambi. Ski tshiotshi etshi mu mundidimbi ne, muntu nansha umua, pa kumusha batengudibua, nansha bamba ne uvua ne lulamatu lua bishi, nansha yeye wambuluisha ekeleziya wa bena Yuda bishi, uvua ne tshia kuikala muena kuitabuja muhiamuhia. Bivua bikengela kuikalaye muena kuitabuja mulelela mutengudibua kumpala kua kudiaye mesa a Mukalenga anyi kudia Pasaka. Ka mushindu mune utukadi baya kula ne mulongo lelu eu sue. Mpindieu tuyayaku lukasa lukasa diba adi ki Nzambi kubahatulayi dilolo adi. Tudi tubulula mpindieu ku mvense wa 13 wa nshapita wa 14. Nzambi nguvua mubaha dikunshi dia kahia bua kuyadi kumpala kuabu. Ngela meji ne bavua ne tshimfuanyi atshi muaba eu dilolo edi, ne ndi ntshiamba ne kanemu ka bungi bua kudianyi dimona dia meji matoka hatutshidi kabaka mu kasumbu aka dilolo edi aha. Ndi ngitabuja ne diodi adi didi netu dilolo edi. Dikunji dia kahia dimue dimue diakalombola bana ba Izalele adi didi munkatshi mua kuenda kumpala kuetu, dienza bimanyinu bimue bimue abi ne malu a kukema, ne mulongeshi kana yonso eu muaba eu anyi mumanyi wa dibala wa Bible mmumanye ne muanjelu wakalonda Izalele au ne kubalombola too ne ku buloba bulaya uvua muanjelu wa tshihungidi uvua Yesu Kilisto. Nenku lelu eu Yesu Kilisto umue umue au makelele lelu too ne kashidi udi ulonda kumpala kua kasumbu aka kanudi basue kubikila ne mbansantu babunguluki ba malaba kanuikala basue. Eyo, mutungunuka wenda ulombola ku butshimunyi too ne ku butshimunyi. Nzambi atumba mu matunga au mu matuku au bavua bahetudibua ne bakinyibua ne babengibua ne badiombodibua kudi matunga ne batuibua mena onso. Ke mudibi kabidi lelu eu ne muena kuitabuja mulelela. Nuenu mu ekeleziya yenu amu sunudi bamanya hanudi nuangata luseke lua Kilisto ne nuakula bua bulelela. Ekeleziya mujima udi wamba ne, Mutangilayi aku, mmujimije lungenyi, mmubuluka. Nuamonu anyi? Kanuteyiku ntema to, tungunukayi ne luendu. Nuenu mu kabujima nudi baluatshishibua bia mvita mpindieu, ne mashi adi enda aya kumpala kuenu, Nyuma Muimpe munkatshi mua kunulombola. Tungunukayi anu ne kuya. Kanuteyiku ntema ku tshidi muntu nansha umue unuambila to. Tangilayi buludi ku Kalvariyo ne tungunukayi ne kuya kumpala. Ntshimfuanyi tshilenga se! Mpindieu bavua bahatuka, bahitshilamu ne baheta. Nenku mpindieu monayi ne, buhikudi bua mashi buakabahatula mu Ejipitu. Mpindieu bivua bikengela bua kuhetabu tshintu kampanda tshikuabu mpindieu bua kuya nabu mu buloba abu. Mpindieu bakadi anu babangi bua kutuadija, bavua bahatuka, batengudibua, babuele muinshi mua mashi ne bamata mu njila. Mpindieu bakavua bafika ku tshintu kampanda, bavua benda baya kuntu aku, bamanye ne bavua bumuka ku lufu baya ku muoyi, bamanye ne bavua ne muoyi wa tshiendelele. Kadi si buobu aba babanda mpindieu, ki lutatu kubanga kujuka, ki tshiluilu tshia Palo tshilualua etshi tshienda tshibadimbata bua kubakuata, ndululu kubuelayi. Telejayi, Nzambi ke tshinyemenu tshietu ne dikanda dietu, dikuatshisha mene ditu kadiyi dihangika mu tshikondo tshia lutatu. Ka ndi ntekemena ne nudi numona etshi, nuamonu anyi? Ntshiotshi etshi, manyayi. Kadi telejayi, mvense wa 13 mpindieu. Ki Mose kuambilayi bantu ne, Kanutshinyi to, ndi munanga atshi. Hanyima ha Yesu mumane kubika ku lufu, meyi ende avua anu diba dionso ne, Kanutshinyi to. Ki lutatu ludi nalu ekeleziya lelu eu ndolu alu, mukuatshika buowa bua lufu bua ne, nenuhangile bualu. Munyi muudi mua kuhangila haudi munda mua Kilisto? Kuena mua kuhangilaku to. Udi ne muoyo wa kashidi. Demon yonso ya mu iferno kayena mua kukunyukushaku to. Wewe udi ne muoyo wa kashidi, ki muakamba Yesu. Hananku kukuatshiki buowa bua kuhangila nansha. Wewe udi wamba ne, Eh, ndi ntshina ne nkuehi kungalua kulua mukoleshi wa malu. Mbihitshibue ne meme muenze dikolesha dikese dia malu, pamutu ha kuikala musomba muhuwa, kadi ntshiyi ngenza tshintu nansha tshimue to. Ntshia bushuwa ne ki tshindi mufuanyine kuenza. Muntu wikala mua kuenza tshintu kampanda. Badi bamba bua Ballard eu, muntu kampanda wakalua bua kukeba mudimu kudiyi, kiye kuamba ne, Funda dina diebe kaba aka. Ye kuangata crayon wende bua kufundayi. Yeye ne, Kandundu kebe ka kukuhula naku kadi henyi? Yeye ne, Ntshitu ngenza bilema to. Yeye ne, Ntshiena mua kukuata nebe mudimu to. Kuakuenza tshintu nansha tshimue to. Ntshia bushuwa. Kuena wenza bilema to. Kuena, kuena wenza tshintu nansha tshimue to. Tuyaku, muanetu, imana kulu tuya. Ndi munanga Longfellow wawa. Kungambidi ku ne miaku ya muadi ne, Muoyi udi anu tshilota tshia munda mutuhu to, ne musuke udi mulala tulu mufue to, ne bintu kabiena mudi bimuekamu to. Yeye ne, Eyowa, muoyi ngua tshia bushuwa, ne muoyi ntshieya, ne lukita ki nkihatshila kawu to. Wewe udi luhuishi, udi walukila ku luhuishi, katshiakambibua bua musuka to. Tujukayi bua tuenze mudimu ne bukitu mu dikokanganakana dionso. Kuikadi bu ngombe wa kamama wa basaka to. Ikala tshilobu. Kuindidi bua bantu kukusuishishabu kudi Kristo to. Jukila kulu bu muntu mulume anyina abanza, umuitaba ne uye mutangila kumpala bu mutshimunyi. Amen. Ke tshidi Nzambi musue atshi. Masalayi makaya bala mikala habuihi. Udi mufuanyine kuikala kuyi ne bujitu bua kilo 34 to, kadi udi anu mua kuikala mukunzubile muanetu, kadi muula tente ne bukole. Bu wewe anu mua kulekela Nzambi udiangatshila njila wenda. Nkatuku mumone mulume wa bujitu bua kilo 60 kayi ne bujitu bua grame 25 ya bulume munda muende nansha. Ntshia bushuwa. Eyowa, monayi. Mose wakambila bantu ne, Kanutshinyi to, shalayi bahuwa ne numone luhandu lua Mukalenge. Mbimpe, tungunukanu ne luendu, kukuatshiki buowa bua tshintu nansha tshimue to. Pawikala muitaba Kristo bu Musungidi webe, tungunuka. Muanetu Branham, ndi musue dibatiza dia Nyuma Muimpe. Tungunuka wewe anu ne kuya. Kutshinyi to. Wewe udi wamba ne, Ndi nsama mpindieu, Muanetu Branham. Ntshiena mua kuya kule menemene to. Kuzengediku to. Tungunuka anu ne kuya. Udi umona luhandu lua Mukalenge wetu. Luitabuja. Tungunuka anu ne kuya tshianana. Nebikale bishi? Ngangabuka mu mbenga. Mpindieu, mulumiana au si muenze ne muende muonso muvua yende mua kuenzamu. Kadi Nzambi katu muanji kuenza ne muende muonso to. Ntshia bushuwa. Anji indilayi kakese. Mutelejayi mpindieu. Eyo. Mukalenga, luanulejayi dituku edi, bualu bena Ejipitu, batetshi, bulelela, bajudi ba ndululu. Udi wamba ne, Muanetu Branham, bu meme anu mua kulekela dinua dia mfuankasa, bu meme anu mua kuteka dinua dia maala edi hanshis, bu meme anu mua kulekela kono kuiba kuanyi ekus, bu meme anu mua kuimakaja dienza dianyi dia tshikampanda tshikansanga ne tshikankengas, kutshioki to. Tungunuka ne luendu, Nzambi neatshiuke bionso bidi bishala abi. Ngikala mumanye ne mvua mua kutshienza, Muanetu Branham, sumvua mufuanyine kuitaba Kilisto mpindieu mena. Kutatshishi meji to. Tungunuka ne kuya. Tungunuka anu tshianana, ne umone luhandu lua Mukalenge. Bualu bena Ejipitu banudi numona lelu eu aba, kanuakubamonaku kabidi to bua kashidi. Amen. Bualu nebudikosa hanyima ha katantshi. Mukalenga neanuluangena, ne nuenu nenuikala nenushala bahuwa. Ke Mukalenga kuambila Mose ne, Udi ungela mbila bua tshinyi? Akula ne bana ba Izalele bua baye batangila kumpala. Meme ndi munanga atshi. Kanutetshi kuamba, kuamba ne, eh, meme si ndi mukashala wa mu ekeleziya kukadi bidimu dikumi, Muanetu Branham. Meme eu sintu tshidimba tshimpe tshia lulamatu. Abi si mbimpe. Ndi nganyisha atshi. Kadi tutungunukayi dilolo edi. Nzambi udi munkatshi mua kutungunuka. Bantu lelu eu muaba eu badi balukila bamba ne, eh, mpindieu malu a mamanya. Kadi bidimu 150 kuvua malu a mamanya mu France avua mamba ne, bu muntu mua kuya lubilu lua musa lua kilometa 46 ku diba dimue, dikokibua dia kudi buloba divua mua kumumusha ha buloba ne yeye uvua mua kuya lubilu lua kilometa 45 ku diba dimue. Udi wenda uya lubilu lua kilometa mituku 2590 ku diba dimue mpindieu. Katshia kanutuku bumvua malu a mamanya ateja kabidi muntu au nansha. Uvua muambilamu mu dituku diende adi, kadi badi ne muoyo mu dituku dikuabu. Ntshia bushuwa. Kadi tuetu bayishi ka to diondoha dia kudi Nzambi. Mpindieu nganji mona bitshivua Munsantu Moody, Finney, Knox, Calvin, bamue ba kudibu bamba bua tshiotshi atshi. Bavua bambilamu mu matuku abu au. Kadi tudi tutungunuka tuenda tuya kumpala. Tudi ne tshintu kampanda tshikuabu. Yesu wakamba mu lusumuinu amu lua mumiaminyi alu, hakahatuka mumiaminyi ne kumiaminayi, ne amua muena lukuna wakalua ha buihi ne kumiaminayi bisosa kampanda bibi mu ble amu. Ye kuamba ne, Bilekelayi bikolela hamua. Wewe utu misangu yonso anu ufunkuna mudi ba ha buloba benda babiha, kadi uhanga kumona mudi ekeleziya wenda ushala ne bukole anu diba dimue dimue adi. Udi munkatshi mua kujuka, muimane mu budimi bua buambi. Ka yeye si nkasumbu kakese ka mikoko, kadi muanetu, Nzambi udi nende, ne yeye neatshimune tshia bushuwa, anu muvua Kristo mubike ku bafue amu. Amen. Ekeleziya wa Nzambi kadiakuhangilaku to. Biibi bia iferno kabiakumutamba bukole to. Bileja ne nebamuluishe, kadi kabakumutamba bukole to. Ekeleziya neatshimune ku mashi a Yesu Kristo ne luendu lua butshimunyi. Ndi mutuishibue bua tshintu tshimuehele etshi ne, Nzambi neikale ne ekeleziya kayi katoba, mufudi anyi kalema. Amen. Ndi ne disanka dia bungi bua bualu abu. Mpindieu, hikalabi ne meme ndi mu ekeleziya au, amen. Muanetu Branham, udi ubuelamu bishi? Ku mukanda mukufundila anyi? To. Udi ubuelamu bishi? Ku diledibua. Muledibua mu. Ndi mu diku dia ba Branham ne bikala bidimu 45 mu dituku disambombo dia ngondo wa Tshisanga nkasi ulualu eu, ne katshi kabavua kubandomba bua meme kuya kashala wa mu diku diabu to. Ntu muledibua Branham, ne ngikala misangu yonso anu Branham. Mvua muledibua muena Kilisto mu Yesu Kilisto, ne ngikala muena Kilisto bualu Nzambi mutshilongolola nanku ku disungula. Yeye wakatubikila ku ngasa wa Muanende umuehela munanga. Tudi bamuitaba ne tudi ne muoyo wa tshiendelele. Ku dilabulangana dia ku tshianza anyi? Ku bumambala bumuehela anyi? Ku mukanda mufunda umuehela anyi? Ku nyuma umuehela nkutudi bonso babatijibua mu mubidi umuehela Yesu Kilisto, ne muomuamu tulua bena muabu ba bukalenga. Mvua ngela meji lelu eu hamvua muye kasambila, mushindu udibi ne dituku edi ki dituikale ne tshia kulumbulula buadi. Meme ntshiakulumbulula bua lukongu luvua kumpala kuanyi nansha, anyi bua lukongu lualua hanyima hanyi to, kadi ku tshilumbuluidi nebikengela ngimane ne lukongu elu. Ki meme kuamba ne, Tangila kuaka, foto wa mukaji kampanda ha tshimanyinu, dinua dia mala a biere, tshintu kampanda tshikuabu. Kuambaye ne, Kavua ne mueyelu to, anyi tshintu kampanda. Meme kuamba ne, Eyowa, ne kayi ne muoyi to kabidi. Eyo, ki bualu mbuobu abu's. Meme ne, Bundu kayi swe! Ne diyisha dionso edi, mungakamba, misangu mikuabu mbimuekane bu ne, meme kuambila mukajanyi kuamba ne, misangu mikuabu mbimuekane bu ne kabiena ne dikuatshisha nansha dikese to. Kadi bidi bikengela bua meme kuikala diyi dia didimuija, nansha bishi, tshidi bantu benza nansha tshikale tshinyi. Bidi bikengela bua meme kuyisha evanjeliyo nansha bishi, ne kufila bujadiki bua dibika dia ku lufu ne bukole bua Yesu Kristo. Babulekela ne babukoma nyima, Nzambi neabalumbuluishe ku tshilumbuluidi bua bualu abu. Meme ndi muambule bujitu anu bua kuyisha, ne bambi bakuabu kabidi badi bayisha evanjeliyo abu. Mpindieu meme ndi anu mu tshinanga. Monayi ne, ndayi kumpala mpindieu, nenku nenumone butumbi bua Nzambi. Kadi telejayi mvese wa 16 mpindieu. Tudi tubala nunku, Kadi jula dikombo adi muulu. Dikombo ke divua dikombo dia tshilumbuluidi ndio adi. Mpindieu katshivua dikombo dia Mose to, atshi tshivua dikombo dia Nzambi. Bu nuenu mua kumona, Mose yeye wakangata dikombo adi, kudikuataye diela muulu mushindu eu, nkuha kuhatukayi. Wakadilamina ha mutu ha mayi au, kuandamukawu mashi. Tshivua ndikombo dia tshilumbuluidi tshia Nzambi. Nenku dikombo dimue dimue adi Mwatshiumvu's? Dikombo dimue dimue adi ki diakatuteye nadi lubuebue alu, ki mutanta kuedibua mu luseke lua lubuebue amu, ki mayi kuhatuka mu lubuebue amu. Mpindieu, lubuebue alu luvua n'Kilisto, ne tshivua ntshilumbuluidi tshia Nzambi. Dituku diwakudia, dituku adi ndiwafua. Kututabu Kilisto ku Kalvario, kufutayi lufu lua bululu menemene lua uhunga nalu. Muntu nansha umue kavuaku mua kumvuija tshivua bualu to. anyi kadiakumvuijaku to. Muaba au Nzambi wakateka tshilumbuluidi tshionso tshia Nzambi hambidi henda ne kumututa mu lubadi. Hakahatuka mu lubadi luenda mayi ne mashi ne nyuma bua buhikudi buetu. Mushindu muine udi bantu bazola tshimfuanyi tshienda minga misangu muikale ne muzabi mumujingila anyi tshintu kampanda tshikuabu ha nkuruse, kabiena nanku to. Bakadija muntu au mu buhala buonso tshintu tshia busenji tshivuabu mua kuenza atshi, kadi yeye uvua ne tshia kuhitshilaku. Ki yeye au mutamba kutumbuka ne mutamba kuikala wa lulamatu, uvua kukatshia anyi wikala ku kashidi. Ne hashisha kuadijibwayi butaka ha nkuruse, mutahibwa mputa, mututa, uzonza mashi, makodi a tuseku mamutuila malembelela mu mpala muenda, tshifulu tshia butumbi tshia meba ku mutu kuenda, kadi hakatshimuna ilufu, iferno, mpekatu, mabedi ne lukita, ne kutufutshila bonso mushinga ahu. Batu bamba ha tshibidilu ne misangu mikuabu ne ki muaba wakanyengela ikalonda ka lufu ngo wawu. Ki muaba udi Paul muamba ne wewe lufu kalonda keba kadi henyi. Batu bandondela ne bishi bia bungi mbulubulu ne bikuabu bidi ne kalonda ne kadi ne lulengu muomuamu. Kadi musangu wanu umuehele udi bibisuma bidi bijimija kalonda ka biaku. Lufu luvua ne kalonda mulolu musangu kampanda, kadi Kristo ku Kalvario wakahatula kalonda ka lufu ako. Haleluya! Ka handi nkuelela meji sue kuntuaku yeye kuhatula kalonda aku mu lufu buanyi meme ne wewa. Kalonda konso ka lufu aku. Paulo muamba kavua ne tshia kumukosa mutu mu buloko bua bena Lomo. Ye kuamba ne lufu kalonda keba kehi kufunkunayi ku Kalvario ne koku aku ki kuakajomonyibua kalonda aku mu lufu. Lukita butshimunyi buebe budi henyi? Yeye ni kadi tuasakidila kudi Nzambi udi utuheshila butshimunyi ku Mukalenga wetu Yesu Kristo. Amen. Eyo adi dikombu tshilumbuluidi ne kudiololayi kubuikila mbu ne kumuhandulula ne bana ba Izalele ne basabukile dia mumuha buloba buma munkatshinkatshi mua mbu. Nenku mema monayi nimpahisha muoyo wa bena Ejipitu ne bobu ne bakulonda ne nindiangatshila lumu ha Palo ne ha tshiluilu tshiende tshionso ne ha makalu ende a mvita ne ha babandi ba ha tubalu. Nenku bena Ejipitu ne bamanye ne meme ndi mukalenga ne meme ndi mudihetele lumu ha Palo ne ha makalu ende a mvita ne ha babandi bende ba ha tubalu. Nenku muanjelu wa Nzambi, telejayi, suikayi mukaba bikole mpindieu ne muanjelu wa Nzambi wakaya kumpala kua tshitudilu tshia Izalele awu. Yeye utshidi anu kaba aka. Muanjelu wa Nzambi wakaya kumpala kua tshitudilu tshia Izalele awu, wakumuka ne wakaya lua hanyima habu, ne dikunji dia ditutu adi kumukadi kumpala kuabu ne kuimanadi hanyima habu, anyi diakabanda kumuka aha kuimanadi lua hanyima aha ne kudieladi hankatshi mu tshikondo tshia lutatu. Hadi lutatu lubanga kukungamangana neba, bubedi ku nseka yonso, lutatu, muanjelu wa Nzambi udi ujuka, udiela hankatshi heba ne bubedi ne wimana muaba awu mu njila, ukuela kadiombo bua wangate diyi dia Nzambi. Nzambi uvua muhesha Izalele mulayi awu ne nibabuele mu buloba abu. Kuvua hamuaha muliyo mujimu wa bantu benda balua bua kubadimbata ne kubabutshikila ne kubazezela hanshi bu mudi musumba wa nyama. Kadi muanjelu wa Mukalenga uvua muaba awu bua kuya nabu ne ku buloba bulayi awu. Kujukayi mu tshitudilu amu, kuyayi e kuimana hankatshi habu ne njiwu. Aleluya! Yeye utshidi anu utshienza, yeye neaseba njila. Ka meme ndi anu mumunanga bua tshiotshi atshi, kadi nuenu, yeye neaseba njila bua mubedi yonso udi musomba kaba aka mpindieu mena. Yeye ukadi mumane kuseba njila, ne yeye muimana hankatshi heba ne lutatu. Ne ndi mumanye ne yeye udi kaba aka mpindieu mena. Udi mua kumbikila bu mukoleshi wa malu hawikala musua. Ntshiena muambula bujitu bua tshiudi wamba to, kadi ndi muambula bujitu bua bindi ngamba kumpala kua Nzambi. Kadi yeye wakalombola bana ba Izalele awu, pikalabi ne ndi mutshijingulula mu mushindu mujalama, ha bukenke bunudi numona dilolo edi abu, anyi bamona ha foto awu, ngela meji ne mbayihatula dilolo edi. Muanjelu wa Nzambi umue umue awu udi mu nzubu emu mpindieu mena, bua kuenza ne menemene tshiakenza Yesu mu dituku adi atshi. Yeye udi kabaka bua kushindika anu tshiakenzaye musangu awu atshi, ke tshidiye mpindieu, ne ikala misangu yonso anu umue umue awu. Muanjelu wa Nzambi ubanda bua kuimana hankatshi hetu ne masama, muimana hankatshi hetu ne lufu. Kabiena bikemesha to hakamba Davidi ne, Eyowa, nansha meme muhitshile mu bibandabanda bia mundidimbi wa lufu, ntshiakutshina tshintu tshibi nansha tshimue to, bualu wewe udi nanyi. Bushuwa, muimana muaba au, muanjelu wa Nzambi wakaya kumpala kua tshitudilu tshia Izalele ne kumukayi e kuya kimana hankatshi habu ne muena lukuna. Nenku muanjelu wa Nzambi muimane dilolo edi hankatshi ha muntu nkaya yonso eu ne muena lukuna. Ndi mumanye tshindi munkatshi mua kuamba atshi. Ndi mumanye ne handi muimane kaba aka mpindieu ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, kumpala kua kasumbu kakese ka bantu aka dilolo edi, ndi mumanye ne Nzambi ukadi mudihuekesha milongo, uhueka ufumina mu butumbi, ne muimane mu nzubu emu mpindieu. Bu wewe anu mua kudidinga kuhatukila ha diyi dia Nzambi, kumona yeye ni kena utentemuka kumpala kueba. Tangilayi, ne diakalua hankatshi ha tshitudilu ne Bena Ejipitu, yeye nealua hankatshi hebe ne bubedi buebe abu, yeye mmuimana hankatshi hebe ne mpekatu yebe. Hatudi tuakula aha mena, bua tshinyi tudi mu tshimuanyi tshia ekeleziya? Ejipitu uvua misangu yonso ubikidibua ne mbuloba, ne hakahatuka Izalele mu, vulukayi ne, bavua bidimba bia ekeleziya kuntu aku. Kadi hanyima ha mashi ne difuta dia tshibawu bimana kuenjibua, bakalua batengudibua ba Nzambi. Ne ditengudibua lelu eu ndibatiza dia Nyuma Muimpe. Bonsu, muakamba Stefano, nuenu bonso badi kabayi batengula mu mioyi ne mu matshi aba, nudi misangu yonso nukandamena Nyuma Muimpe bua tshinyi? Muakenza batatuenu amu ski munudi nuenza henu. Nyuma Muimpe kutengulayi mu muoyi, kukosa kumusha bintu bia ha buloba. Ki muvua ekeleziya wa tshijila wa kale au wenda ha tshibidilu, wenza malu nanku, usomba nanku au. Kadi lelu eu bidi anu mudi bakuabu ba ha buloba amu, bidi bundu, tudi bashiye bibi buashi. Muanetu mukulumpe Spurgeon uvua ne tshibidilu tshia kuamba, mulunda wanyi muyishi mukulakaji wa ba-Methodiste, uvua ne tshibidilu tshia kuimba musambu ne, Tukadi bashiye bibi buashi, tukadi bashiye bibi buashi, tudi badie tshibanga ne mpekatu, tudi bashiye bibi buashi, mikoko mihatuka, mbuji yabu edi bishisa, bualu nudi bashiye bibi buashi. Ki tshiotshi, nudi balekele tshihiminu tshia nsombelu wa buena Kristo, bualu maseminere matoya ndambu a bayishi ne mabatuma bua kudiabu tshibanga ha bidi bitangila bulelela. Kadi Nyuma Muimpe utu misangu yonso anuku bua kuhisha mpekatu ne udi dilolo edi muimane hankatshi ha muena kuitabuja ne bintu bia ha buloba. Amen. Nenku diakalua hankatshi ha tshitudilu ne Bena Ejipitu ne tshitudilu tshia Izalele, ne divua ditutu dia midima kudibu, kadi divua difila bukenke bufuku kudi aba. Bua eu kasemenyi habuihi ne mukuabu butuku bujima abu to. Tangilayi, tshintu tshimue tshimue tshiakahebua kasumbu ka bena kuitabuja aka, bukenke buvua bubafofomija. Eyo, luatayi nkotshi yenu ya dikandamena nayi bisusu ayi. Ki tshiotshi tshilualua etshi. Tangilayi, muntu yonso udi ubenga bukenka awu udi ulua mpofu ne ukabuela mu midima bualu kuena witaba bukenka to. Amen. Nzambi udi utuma bambi badi bayisha evanjeliyo. Yeye udi utuma bimanyinu ne malu a kukema munkatshi mua bantu bua kushindika ne udi bulelela. Kadi bantu babubenga, ki nkushala tshintu nansha tshimue to, anu midima buebe wewa. Endela mu bukenke hatshidi bukenke bukenkeshahu, muanetu wa baluma. Akidila ku bukenka. Kilisto ki bukenka. Yeye mulua bua kukutuadila bukenka. Kadi aba bakabenga bukenka abu bakaheta midima. Nenku mulume yonso ne mukaji dilolo edi udi ubenga bukenka awu udi wendela mu midima, kayi mumanye kuyayeyi to. Udi utetuka anu bietu bia menemene ebi, mumanyika kudi bantu, kadi ndi ndikonka tshidiyi mu buikadi bua Nzambi. Monayi nanku, tshintu tshilenga kayihu kaba kasue, yeye uvua bukenke kudi muntu ne midima kudi mukuabu. Bena Izalele diba adi, hanyima ha Mose mumane kusambila, bavua mua kulala hanshi mu ditalala. Mpindieu tangilayi, ki Mose kolola tshianza tshiende ha mutu ha mbu, ki mukalenga kuenzayi bua ne mbu adisaka hanyima ku tshihehele tshikola tshia ku esete bufuku bujima abu, ne kuvuija mbu buloba buuma. Ne mayi akakosoloka. Nenku bana ba Izalele bakabuela munkatshi mua mbuu ha buloba buuma. Bu nuenu mua kumona havua bana ba Izalele bavua bahatuka mu midima ne bitaba bukenka abu, hakabuelabo mu lutatu, bukenka buakalukila tshianyima, ne bakalala tulu bufuku bujima. Ne havuabo munkatshi mua tulu ahu, Nzambi uvua munkatshi mua kutuma tshihehela tshihehula hanshi ha mbuu ahu, tshienda tshikangula njila wa kuhandukilabu. Haleluya kudi Muana wa Mukoko! Ndi ne disanka dia bungi dia ne ndi muujibua tente ne Nyuma Muimpe dilolo edi. Hatutshidi balala tulu aha, tuenda tutshionkomoka, bikishila mu mulayi wa Nzambi. Nzambi mubalaye bua kubasebela njila wa dihandukila. Nenku havuabu bikishila ha mulayi eu, Nzambi uvua kuntu aku kumpala kuabu wenda ubakanguila njila. Mulume yonso ne mukaji yonso dilolo edi wikala mua kuitaba Yezu Kristo pa biobi bishimikidi abi. Nyuma Muimpe, haudi mulala tulu, haudi muikishile mu mulayi wenda ahu, hamuaha wewe udi tshikalaba, hamuaha udi mpofu, hamuaha kuena mua kumvua to, hamuaha kuena mua kumona to, hamuaha wewe udi usama, disama dia moyi, kanser, anyi tshintu kampanda, muikale uhunga ne lufu, itaba bukenka dilolo edi ne ikishilahu. Ne luhehela lulua bu tshihehele tshikole tshia tshivuma mu dituku dia mpenta, ne luye lutangila kuntu kuaka ne lukangula njila buebe wewa. Aleluya! Bua wewe kuhitshila ne mu tshibandabanda tshia disama atshi, kualukila buludi mu buloba bua bukole bua mubidi, ne uhitshila ne mu buloba bua mashika abu bua malu a kuisu kuisu, malamakaja a ntendelelu idi kayi itshuka malu ayi, kuya ku muoyo mula tente ne nyuma muimpe ne disanka, wenda utshionkomoka mula tente ne disanka. Nzambi udi uleja bukole buende ne uvua munkatshi mua kubuleja. Mfuilayi ku luse, ndi ntamba kuakula ne diyi dikole be. Uleja buhikudi ku bukole, kulejayi mashi hanyi mahaha ha tshintu tshimuehela. Kulejayi bukole buende aha ku mashi ende, ku buhikudi. Kulejayi bukole buende bua kuhandukabu ku lufu ku mashi. Wakaleja bukole buende bua kuenza njila wa dihandukila ku buhikudi bua bukole. Nenku lelu eu, nuenu badi bitaba, amen, nuenu badi bitaba mashi a Yesu Kilisto abu bua kunukezulawu ku mpekatu, bukole bua Nyuma Muimpe budi kabaka bua kunulombola ku dibatiza dia Nyuma Muimpe. Bukole bua Nzambi budi kabaka bua kunushintulula ku disama kuya ku bukole bua mubidi. Nzambi utentemuka mu tshimuangi tshia ekeleziya wenda, udi ubuela mu disampila muikala Nzambi mua kusangishila hanyima ha katantshi lutete luenda amu. Bilenga be, bahatuka mu midima babuela mu bukenke bulenga be. Mushindu muine utudi bananga tshiotshi atshi sue. Mushindu muine undi mutshinanga sue. Tshidi atshi tshiumvuija mu musuka wanyi dilolo edi sue. Balunda banyi, nuenu, mvua ngakula ne muntu kampanda lelu eu udi mufume ku dituilangana nanyi hamvua muhatuka hambelu ahu. Kiye kuamba ne, mvua nteta kuambila bantu. Yeye ne, nkadi mushintuluke bikole, Billy, katshia anu hautshivua muana mukese. Yeye ne, wewe ne tshibidilu tshia kulua kungambila pa kaba kanyi ka mudimu ne bivua bikengela bua meme kuditeka mu bulongame ne Nzambi. Bivua bikengela meme kudilongolola ne Nzambi. Ke yeye ne, mvua ngenza kukuseka mu mushindu kampanda. Kadi, yeye ne, Billy, bintu mbishintuluka mpindieu. Yeye ne, ndi mumanye mpindieu tshiudi wamba. Meme kudiambidila ne, Nzambi atumba. Yeye ne, ndi nteta kuambila bakuabu bualu abu. Ke yeye ne, badi bashintulula tshiena-bualu atshi ne batungunuka ne kuakula ha bibejibeji bia lukutukutu anyi tshintu kampanda. Ka, ki meme to. Nsongalume udi ulonda mu ditumba eu udi mua kufua. Nyeye udi ulonda. Hamuaha nomba wenda ngudi ulondela. Kadi kayi mumanye ne nomba wanganyi udi ulondela to. Udi mua kuikala weba dilolo edi wewe mulunda wanyi. Etshi tshidi mua kuikala tshikondo tshidi Nzambi ukubikila. Nzambi, Nyuma Muimpe munene awu, muimana kaba aka dilolo edi, hankatshi ha lufu ne muoyi, muimana kaba aka dilolo edi, hankatshi ha mabedi ne bukole bua mubidi. Ndi mumanye tshindi ngamba atshi ntshia bushuwa. Mpindiewu mene, Nyuma Muimpe umue umue uudi umvua mpindiewu awu, muntu yonso muledibue tshiakabidi udi ne tshia kumvua Nyuma awu mu tshibambalu emu. Kuena mua kuhanga kumumvua to. Wewe waku ne muoyi, udi mumanye ne udiku. Eyo, mushindu udi tshibu tshiamu tshia nzembu haditshi hadi tshiamu tshinene tshia nzembu tshienda tshisemena habuhi ne tshiamu kana tshionso etshi tshidi tshibanga kunyunga ne tshikokibua. Bua tshinyi haditshi tshitamba kusemenaku tshienza bu tshiamu tshinene tshia nzembu tshia tshikoka bintu tshihueka luaha nunku musangu kampanda ku Hammond kuaka mu Indiana. Mvua mbandila muvubu bangula bisota bia nzembu hanshi ahu. Bavua bakoka mulonda munene, tshiamu tshinene tshia nzembu tshivua tshihueka hanshi ahu. Nenku bavua bakomba bisota bionso lua hanshi ahu. Nenku havua tshitshihishilahu ahu, bisota bionso bivua bikokibua ku nzembu ya tshiamu tshia nzembu abi. Tshiamu tshifika, bivua diakamue bibanda ne biya ku tshiamu tshia nzembu atshi biya. Nenku bavua batshilamuna ku nzembu, batshiela mu tshiesu tshinene ne batshifumbulula tshiakabidi. Kuvua bisota bia bungi bia aluminium bivua bishala. Meme kuamba ne, Mbua tshinyi biobi ebi ki mbiya to? Yeye kuamba ne, Kabiena bikokibua ku nzembu ya tshiamu tshia nzembu to. Meme ne, Nzambi atumba. Meme kuamba ne, Bua tshinyi ebi ki mbiya lua kuinshi eku katupa ka tshiamu tshifiike aka? Kuambaye ne, Wewe mutangile bimpe, ntshilamika hanshi. Nenku atshi tshidi bu mudi bantu ba bungi dilolo edi, balunda banyi. Wewe ukadi mulue tshidimba tshia ekeleziya, kadi kuyi ukokibua kudi dibatiza dia Nyuma Muimpe to. Hashisha, ulekele tshintu kampanda tshikulamina hanshi. Dishilangana kampanda ndikulamina hanshi. Kadi dimue dia ku matuku adi hanshi aa, kudi tshiamu tshinene tshia nzembu tshidi tshifumina ku esete, tshibikidibue ne Muana wa Nzambi, tshikala mua kukuoma mu buloba ebu, ne muntu yonso udi mufue mu Kristo neabike ku lufu pamue nende bua kuya dia muamua. Ne mibidi ya kale eyi neyishintuluke ne ivuijibue mifuanangane nende, ne mubidi wende sungasunga wa butumbi awu, mutuikalaku ne muoyo bua kashidi ne kashidi, basuludibue ku mabedi, basuludibue ku bukulakaji, basuludibue ku bintu bikuabu bionso, ne mu butumbi bua Nzambi, bua kuikala ne muoyo mu buikadi buende bubenesha bua kashidi. Amen. Atshi katshinuenji ku buowa nansha. Ndi ndiumvua butendeledi bua mbuedi mpindieu mene. Ntshia bushuwa ne momus. Eyo. Bualu ndi mumanye ne muhikudi wanyi udi ne muoyi, ne ku matuku a ndekelu yeye neimane ha buloba aha. Nansha misanda ya mu dikoba mibutule mubidi wanyi eu, nansha nanku mu musunya wanyi nemona Nzambi, ungadi muene ne anyi abidi, mesu anyi neatangila, kadi ki mukuabu to. Kanuedi meji ne ndi muhala to, ntshiena muhala to, ne ndi muhala, ndekelayi. Ndi mutambe kuikala ne disanka mu mushindu eu kutamba mumvua mu munga mushindu au. Eyowa, Mukalenge, ndekelayi kunshala mu mushindu eu. Ka bushuwa muhala kudi ba ha buloba, bualu bintu bidi ba ha buloba babikila ne mbihala abi, Nzambi udi ubibikila ne mbibeneshibua. Bikengela wewe kujimija lungenyi luebe kudi ba ha buloba ebu, bualu bua tshinyi? Kuena wa ha buloba ebu to. Hanudi nusambuka mushonyi wa mukalo au, nudi nulua bena muabu ba mu bukalenge bua Nzambi. Ka ekelekele, munyi mudibi bimpe! Mona, wewe udi ulua tshifukibua tshihiatshihia. Ka ekelekele, mushintuluke mumuka ku tshiudi mpindieu etshi. Nudi mpindieu bana ba Nzambi. Mpindieu tudi basomba hamue mu miaba ya mu diulu, kabiyi ne nituikala mu bukalenge bua bidimu tshinunu to. Tudi mpindieu, mpindieu mene tudi bana ba Nzambi. Mpindieu mene tudi basomba hamue mu miaba ya mu diulu mu Kilisto Yesu. Ki nganu mu ekeleziya to, mu Kilisto Yesu. Mukalenga Yesu mubika ku lufu awu udi kabaka. Ye udi kabaka mu bukola buenda. Ye udi kabaka mu bukola buenda bua buhikudi. Ye udi kabaka bua tshimuanyi. Ye udi kabaka bua kubueja tshidimba tshionso tshia ekeleziya mu buobumue nenda. Ye udi kabaka bua kutuala ngenza mpekatu yonso, nansha wewe wa tshihanshi bishi. Ye udi kabaka bua kubueja bukola bua dibika dienda dia ku lufu mu muoyo weba ne kukuvuija tshifukibua tshihiatshihia. Muaba eu kukadi ndambu wa bidimu, ntendelelu yonso ya ha buloba kutuilanganayi. Ngela meji ne muvua mu Londres, mu Angleterre anyi mu muaba kampanda, ntshiena ne muvuluke menemene to, kadi pavua bonso bakula bua ekeleziya mishilashilangana, ba muzulumanyi ne bena Buddha ne bikuabu bionso, kalumiana muntu uvua uleja mpala wa ekeleziya wa bena tshijila wa bena Amerike, John Witt, ngela meji ne divua ndina diende. Nanku hakimanaye kuulu mu tshikondo tshiende tshia kuakula, ntendelelu yonso milejibua mpala mu nsangilu eu munene, kulondayi bualu bua Lady Makabe, mushindu uvuayi mukuatshibue mu Oklahoma muikale ne tshifuanka ku mishiku, wenda wendesha mashinyi aa anyi unyangakaja mikenji ya biteshi bia lubilu, uhitshila mu misesu ne kashinyi ka kakokibua kudi tubalu. Uvua mushiha bantu ba bungi batamba ne bukoya bua bungi ne bibi kabiyi kumona, mu mushindu wa ne, payidilabu bua kumuela kabudimbu kumutua masala hambidi, kabavua nansha mua kumulenga ne bianza biabu to. Bavua ne buowa bua ne bavua mua kukoyika. Nenku hakalondayi bualu ebu mu mushindu wa bualu bukole au, mu mushindu wa ne bateleji bonso bakashala basombele ku mibangubangu ya nkuasa yabu, yeye ne, Nuenu balumiana ba ntendelelu ya buloba ebu, wenu ntendelelu udiku ne tshintu tshidi tshifuanyine kusukula bianza bia Lady Makabe au anyi? Muntu nansha umue kakamba ku diyi to. Wakatuhika kuya mulu, tutakajayi bikankanyi bienda, kututakajayi bianza bienda, kuambayi ne, Mashi a Yesu Kilisto kaakukezula ne bianza bienda tshianana to, kadi wowu neasukule muoyo wenda. Amen. Ntshia bushuwa. Mashi a Yesu Kilisto adi mua kuangata ndumba wa mutamba kushadila mu Louisville mu Kentucky emu ne kumuvuija inabanza ne kumuenza yeye awu munsantu. Adi mua kuhatula kanuayi mu muaba wa kuinshi kuaka ne kumuvuija muntu wa nsongu ne munsantu wa Nzambi. Balunda banyi, bena muabu ba bukalenge, balume nanyi ba mu Kentucky ne mu Indiana ne mu nyungulukilu emu, kanunayi kunuela meji dilolo edi ne diba dikadi diamba kukumbana dia nuenu kutua Mukalenge Yesu eu mushinga kumpala kua mpunga webe wa ndekelu eu kumushibua yanyi. Habi nudi numona ekeleziya uya mu tshimuanyi tshinene etshi, numona dikunji dia kahia dienda dilombola kumpala kuetu, dimana, dienza bishima ne bimanyinu. Yeye udi kabaka dilolo edi mu bukole buende buonso bua dihikulabu. Yeye udi kabaka bua kusangaja ngenza mpekatu yonso, bua kualuja muntu yonso udi mutue tshimpinga. Yeye udi kabaka bua kuondoha mubedi yonso. Yeye ke evanjelio mu kabujima, ne tuetu tudi tuyisha evanjelio mu kabujima, tudia muana wa mukoko mu kabujima. Moshayi ne Nyuma Muimpe, numanye ne yeye ntshiakudia tshimpe, bualu Nyuma Muimpe mutubuluile ne ntshimpe menemene. Labula ne umone, Mukalenge muimpe udi ne muenya bu buitshi mu lubuebue amu. Mukalenge wetu Yesu eu, mu dinanga diende ne bukole, mu mabenesha ende manene a buhikudi, ka mushindu mune udi muimane hankatshi ha ekeleziya ne mpekatu dilolo edi sue, mushindu mune udi muimane hankatshi hebe ne tshilumbuluidis, uzonza mashi, usambila. Munemu emu ono abidi adi hansha meme kubuela mu muaba kampanda mu Ohio emu, kumvua anu ne tshia kufila wanyi mmuenenu wa tshilumbuluidi. Mvua munkatshi mua kudiila ku nzubu mukese wa tshidiilu wa Dunkard. Tuvua tuenza disangisha dinene. Bivua bikengela meme kushala ntanta wa kilometa ya bungi hambelu ha ditunga, ku nzubu kampanda wa tshilala benyi wa kulamina mu mashinyi. Mvua munkatshi mua kudiila ku nzubu wa tshidiilu wa Dunkard. Bantu balenga ba dikema. Kadi mu Dia lumingu amu bavua bakanga baye mu ekeleziya. Bivua bikengela nya ku muaba kampanda mukese wa tshidiilu wa tshiena-Amerike. Bua kudia tshiakudia tshianyi tshia munda munya. Hangakabuela mu tshibi, meme kubazuka. Kuvua mpulushi wa ditunga muimane muaba au ne maboko ende majingile nsongakaji, unaya manaya a mfranga ku tshiamu. Mpindieu, manaya a mfranga makandikibua kudi mikenji ya mu Ohio, kadi muaba au muntu wa mikenji mene nyeye au munkatshi mua kushiha mikenji. Ne hamuaha muntu wa bukole buanyi ebu, hamuaha muselangane muikale ne diku muaba kampanda, ne maboko ende majingile inabanza kampanda mutekete muimane muaba au. Meme kutuma mesu hanyima ku nzubu wa tshidiilu au, nsongalume kampanda misomba hanyima ahu, mikuatshika mala, ne inabanza mutekete kayi wenza malu a dimanya dia nsombelu nansha kakese to. Ki meme kutangila, musomba lua hanshi ahu ku luseke luanyi lua dia balume, ku kazubu kampanda, hinahu nkavu ne nsombela hanshi. Muaba au bavua basombahu kudi inabanza mukulumpe wa bidimu bitue ku 58 60 wa bukole bua mamu mundedi. Musomba muaba au minyengu mubidi mujima, tulamba tukese tuihi tuela hambidi, kadi ka tshivua bualu bukole. Ne nzadi ya ku bana bende ba nkasa milaba ine mukunza, mishiku yende milaba kahenta kakunza, tshintu tshia tshitamba kumueka tshienza buowa tshiukadi kumumona, nsuki yende mikosa mihidija menemene ne mihuekele mu mpala mushindu au wa bualu au munkatshi mua kunua mala. Muaba au basombahu nende kudi balume babidi basomba muaba au, mmuenekelu wa wenza buowa bakuatshika, ne umue wa kudibu mulala mutshiamakana ha malonga a ku mesa, ne diba dialombobu lusa ne kuya ku nkumba. Meme kuimana muaba au, meme kudiambidila ne, Eyi Nzambi wa yaya, udiku mua kutshituala munyi? Munyi muudi mua kutangila bia mushindu au? Hinahu, nansha mu muoyo wanyi, hanyi mubi mundi emu. Nansha nanku, mvua ne munkatshi mua kudikonka bua ne, Sara ne Rebeka banyi batekete aba, nebakolele mu lukongo elu bua kumona tshiotshi atshi tshienzeka. Mukalenga, bua tshinyi kuyiku anu utshikuhula ha buloba aha? Meme kudiambidila ne, Bua tshinyi wewe kuena ne utshienza, Mukalenga? Meme kusomba muaba awu, kadi kubanga anu kudila muadi. Meme kumona tshikena kumona. Meme kumona tshienze bu buloba buikale bunyungulukile mu luhehele, ne muanza-nkongolo kuimanawu mu nyungulukilu wa buloba bujima amu. Ki muntu kampanda uvua wakula nanyi kuambaye ne, Ki mashi a Yesu Kristo ngowu awu pa buloba bujima adi amuhangisha bua kububutulaye. Bu Nzambi mua kumona mpekatu dituku diwatshidia, dituku adi ndiwafua. Muntu ne muntu muinshi mua mashi awu udi ne udi ne budishikaminyi bua disungula bua wewe kuenza disungula diebe. Kadi wewe mufue ne musuke webe ulelema dia mumue dia ngasa wa mashi awu, wewe ukadi mane kulumbuluishibua kumpala kua kufika kuoku aku. Kakuena tshintu nansha tshimue tshidi tshikushadila to. Diba adi meme nkayanyi kudimona, ngakamona Mukalenge wanyi Yesu muimane muaba awu, ne tshifulu tshia meba ku mutu wende, ne binsonji bihueka, bisambakana ne mashi, pavua bibienda bihueka ku muedi wende ahu. Ki meme kumona mpekatu yanyi ilua kumpala kuende, ne musangu wonso uvuayi mua kulua kumpala kuende mushindu eu, too ne havuaye uzakala, meba avua mua kushala makuata mu makiki ende mahita bungi, uvua mua kutetuka tshianyima, uvua mua kuamba ne, Tatu, mufuila ku lusa, ki mmumanye tshidiye wenza atshi to. Ne kabidi mvua mua kuenza tshintu kampanda, ne hashishe mashi ende avua bu tshikandiki tshia ku kashinyi tshitu tshikuba kashinyi atshi, ashala ngabu kundi ku tshiji tshia Nzambi, ntshiyi mukumbanyina nansha. Ki meme kulua kudiyi bitekete bitekete, kutua binu kudiyi, meme kuamba ne, kuinyika mesu hanshi kuntu aku, kumpala kuanyi aku kuvua kuteka mukanda wa kale wa mpekatu, ne dina dianyi difunda lua ku mutu aku. Meme kuamba ne, Mukalenga, udiku mua kumfuila luse anyi? Tshia bushuwa, muakambeye, ne mesu a dinanga, kololayi tshianza mu lubadi luende, kupatula ndambu wa mashi ne kufundahu ne, Mufuidibue lusa. Ki kuimanshayi mu mbuu wa tshihua muoyi. Kuambeyi ne, Mpindiewu. Meme kuamba ne, Tuasakidila Mukalenge. Yeye kuamba ne, Mpindiewu meme ndi nkufuila lusa, kadi wewe udi munkatshi mua kumuhisha. Kaa, atshi si tshiakashintulula tshimfuanyi buanyi meme. Meme, meme kuhatuka mu tshiotshi atshi. Meme kuya kuntu aku kusomba ku luseke lua mukaji awu aku ne kubanga kuyikila. Nenku uvuaku ne nsombelu wa mabika ne mala kumpala kuende. Meme ne, Katshia kuvua ku muena Kristo anyi? Yeye ne ndi mukoleshibue mu diku dia bena Kristo. Ki meme ne tshidi tshienzeka ntshinyi? Kungambilayi bua dibenga kuhetangana ne bayenda ne mushindu uvua bana ne bikuabu. Meme ne, eyo, munda mua bidimu bionso ebi, katshia kutuku muanji kuikala ne nsombelu wa ditalala katshia watuilangana ne Nzambi anyi? Yeye ne, Mukalenga, atshi si mbulelela. Meme ne, Kuenaku musue kumuakidila mpindieu mene anyi? Yeye ne, Yeye nangangata anyi? Meme ne, Udi munkatshi mua kukokola ku muoyo webe mpindieu. Nenku anu mu kazubu amu lua hanshi ahu, ne tuetu kutua binu kumpala kua bantu batelejabu, biamu bia manaya a mfranga kuimanabi, dielangana dia milawu ya busenji kuimanadi, ne bintu bikuabu bionso. Ki meme kuela bianza bianyi mulu, ne bianza bianyi ne bianza bia minyengu bikuata ne bia lusabi, e kumulombola kudi Yesu Kilisto. Ntshia bushuwa. Ki tshiotshi atshi, balunda banyi. Kanutangidi Yesu, tshiukadi muenze nansha tshikala tshinyi, nansha mpekatu yebe mifika ya bishi, nansha nsombelu webe wa busenji mushindu kayi, Nzambi muimane dilolo edi ukokola ku tshibi tshia muoyo webe bua kukufuila lusa, nansha wewe muikala nganyi. Tunyikayi mitu yetu katantshi kakese. Muanetu wa bakaji, luaku ku tshisanji tshia orga kuaka, udiku mua kusua anyi? Tatu wa mu diulu, ka ndi ndomba bua utshienze mpindieu mene, hadi Nyuma Muimpe munkatshi mua kukuata mudimu mu nzubu emu aha. Tuanji kukeba diambedi bukalenga bua kukulengelela. Ha diba adi ndi ngitabuja ne wewe newondoha babedi. Kadi mpindieu mene Tatu, handi ngumvua ne kudi dijinga dinene dia ndondu ne dituishibua aha, bantu bamanye ne ekeleziya webe udi mu tshimuanyi. Ne twetu tudi batungunuka ne kuya batangile ku cilumbulwidi, katuyi bamanye to. Kadi, mu dinda, muntu kampanda udi mwa kulwa ku luseke lwa bulaalu, nenku s'ki twetu abu balaala baya. Ha diba edi maalaba diloolo, tudi mwa kwikala mu nzubu wa bitalu mwaba kampanda ne misuka yetu mu cyendeleela mwamwa. Eyi Nzambi wa yaya, eci cidi mwa kwikala diba dya ndekeelu's. Eci cidi mwa kwikala mpunga wa ndekeelu wikala muntu mwa kuheta's. Ba bungi kakuyi mpata to mbasomba kaba aka, balume ne bakaji, bavua bajinga, bavua benda anu luendu luimpe elu, kadi katshia kabayi baledibua tshiakabidi nansha, kabayi bamanye tshidi kuikala muujibue ne Nyuma Muimpe tshiumvuija, nsombelu mulambula yonso mu kabujima, ne nkanu yonso ayi ne tshiena bundu biumushibua kudibu, ne Nyuma wa Nzambi ubabatiza mu luse luende. Tatu munanga, kuenaku musue dilolo edi, mu dina dia Muana webe munanga Yesu, kusemena kudi muoyo wonso ne kuakula anu mpindieu anyi? Nenkusuaku bua bobu, mu buhekele bua muoyo wabu, babandisha ku meji abu kudi wewe, babandisha muoyo wabu bamba ne, Ki meme eu Yesu, ngangata ku mpindieu anu mundi emu, ne mfuimbaku ne mpeshaku tshintu kampanda tshia tshishilangana, mvuijaku muntu wa mushindu uvua mufuanyine kujinga bua meme kuikala au mu nsombelu wanyi mujima. Wewe wakulu nanyi, wewe udi muakula nanyi, udi mutete bua kumfikisha ku dienza bishilangana, udi mutete bua kumvuija meme mukumbane bua kuenza didifila adi. Kadi mpindieu dituku dikadi diye bikole be, Mukalenge, buanyi meme, kadi nkadi mudilongolole bua kulua mpindieu. Enzaku nanku, Tatu, padi luse lubikila aha kumpala kua tshilumbuluidi tshimuanyi tshia ekeleziya tshidi nkushiya Ejipitu. Suaku bua balua ne baye ne musumba munene eu wa badi babikidibue bua kuhatukabu. Tudi tulomba nunku mu dina diende. Nenku hatutshidi ne mitu yetu minyika ne mesu mabuitaha ne bena Kilisto munkatshi mua kusambila, ndi ndikonka ne nudi mua kuela anu tshianza mulu tshianana nuamba ne, Muanetu Branham, wamvulukaku. Ndi, ndi ngitabuja ne diyi dionso diudi wamba didi bulelela bua bualu bua Yesu Kilisto, ne tudi tukengela tuetu bonso bua kuujibua tente ne Nyuma, ne ntshiena muanji kuujibua to nansha nanku. Meme eu sumvua tshidimba tshia ekeleziya anyi hamuha kutu muanji kuikalaku to nansha kakese. Hamuha wewe udi ngenza mpekatu, katshia kutuku muanji kuitaba Kilisto to. Anyi wewe udi tshidimba tshia ekeleziya kadi kuyi muledibua tshiakabidi to, suaku wela tshianza mulu wamba ne, Wamvulukaku, muanetu Branham, mu disambila dieba. Ndi musue kuikala muakana. Nzambi akubenesha. Nzambi akubenesha. Ni wewa, ni wewa. Wewa, wewa, ni wewa, muanetu wa baluma. Ni wewa, muanetu wa bakaji. Ni wewa, muanetu wa baluma. Wewa, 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 muanetu wa baluma, muanetu wa bakaji. Ndi mukumona. Ku dia bakaji dianyi eku, mbanganyi lua kaba aka. Ela tshianza mulu wamba ne, Wamvulukaku, muanetu Branham, ndi musue kuledibua. Mpindieu vulukayi ne, Nyuma Muimpe ngudi wakula nenu eu. Meme muikale musadidi wa Nzambi, ndi mumanye, anu mudibi bulelela ne ndi muimane ha tshibumba tshia ku tshiambilu etshi, ne Nyuma Muimpe ngudi wakula ne mioyo kaba aka eu. Balunda banyi, ndi mua kuikala wa ha buenda kunudi, kadi ntshiena mukoleshi wa malu to. Ndi tshia bushuwa mumanye tshindi ngamba atshi. Meme mumanye tshidi lutatu luebe muaba au, ne tshidi disama diebe atshi, ne Nzambi udi umvua disambila dianyi buebe wewe, ne aha mene mu nzubu emu mudi bantu basomba badi bondohibue ku kansere ne ku bufofu ne bumpudimatshi ne balema ne bikuabu bionso. Tangilayi masangisha a buloba bujima. Kadi bishi buebe wewe mpindieu? Kadi bishi bua bualu abu mpindieu? Uye mua kumvua ku disambila dianyi bua tshiotshi atshi, yeye kakumvua ku disambila dianyi bua ngikadilu webe wa musuka webe awu anyi? Bu yeye mua kumbuluila muaba udi lutatu luebe, yeye kakumbuluila mpindieu muaba udi lutatu luebe wewe hebe anyi? Mbanganyi bakuabu badi basue kuela tshianza mulu kuamba ne, Muanetu Branham wamvulukaku, ndi musua ha diba edi kulomba Nzambi bua ikala nanyi lusa. Nzambi akubenesha, ni wewa, ni wewa, wewa kabidi. Ka ekelekele anu mu nzubu mujima tshianana miaba yonso. Hanutshidi ne mitu yenu minyika aha, ndi ndikonka ne nuenu badi bela tshianza mulu aba, ikalayi konu ne ndambu mukuabu wa ngasa nuamba ne, Mukalenga, mvua ne ngasa mukumbana bua kuela tshianza tshianyi mulu, mpesha ku ngasa mukumbana bua kuimana kulu hadiye usambila aha. Uye mua kulua buanyi meme kumpala kua bufuku kutshiabu, Mukalenge. Etshi ke tshianyi tshimanyinu kuudi tshia ne ndi musue kuikala muakane. Ndi musue kututakena nebe dituku kampanda. Nengikale nkuula muoyi ne nemfue muhukile musamu. Ngangabuka ne umuka ku luseke lua bulalu buanyi, tshintu nansha tshimue katshiakuikala mua kuenjibua to. Diba adi Nzambi ikalaku ne luse ha musuka wanyi. Hikala matshima a mashika a lufu anyunguluka mu tshibambalu amu, suaku bua mazuwa a kale a mu Siona alue kungambula aya nanyi. Nengikale mua kuimana, Mukalenge. Bidi bilomba ngasa wa bungi, kadi tshintu kampanda tshidi tshinyungusha. Ndi muimana. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Muntu mukuabu neajuke wamba ne, Ndi muimane Mukalenge. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume, muanetu wa bakaji. Shala wewe anu muimane kulu. Muntu yonso udi musue bua tumuvuluke mu disambila edi bua luhandu lua musuke webe, udiku mua kuimana kulu. Nzambi akubeneshe. Nzambi akubeneshe wewe nsongalume. Nzambi akubeneshe Mukalenge. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume. Nzambi akubeneshe muanetu wa bakaji. Nzambi akubeneshe muanetu wa bakaji. Wewe muanetu wa balume. Muntu mukuabu udi wimana mpindieu wamba ne, Ki meme eu, muanetu Branham, ntshiena muimane kumpala kuebe to, ndi muimane kumpala kua Nzambi. Tshintu kampanda ntshingambila bua meme kujuka, nenku meme eu muimane kuulu. Udi musue kutshienza anyi? Jukila wewe anu kuulu tshianana. Angata wewe anu Nzambi bungi ebu. Nzambi akubenesha inabanza. Kudi bakuabu, Nzambi akubenesha inabanza. Ntshia bushuwa, mamu mukuate ne bia lusawu muambula muanende mukese wa mu diboku, uteta bua kujuka kuulu ne binsonji mu mesu. Kuena musue kulua anyi? Imana kuulu tshiakabidi. Nzambi akubenesha inabanza. Inabanza mukulumpe uvua muimane kuntu kuaka ne mukulumpe wa menemene, mumanye ne bidi bikengela bua kututakenayi ne Nzambi dimue dia ku matuku adi hanshi aa. Nzambi akubenesha. Nganyi udi musue bua kuimana mulondela mpindieu? Amba ne, Ningimana. Shala anu muimane kulu bua disambila. Kudi muntu kampanda mukuabu anyi? Ndi mumvue anu bu ne kudi muntu kampanda mukuabu udi musue bua kuimana kulu. Pamuapa udi anu musue kusemenaku pabuihi ndambu. Kutshiladikijiku kabidi to. Jukila anu kulu. Udi musue kutshienza anyi? Nuenu badi basue kuikala pabuihi menemene ne Nzambi, Nzambi anubenesha. Ntshia bushuwa. Muntu kampanda mufuanyinaku, Nzambi kubenesha inabanza. Eyowa, Mukalenge. Kudi bantu bakuabu, bobu bakese mbasatu. Ndi mutangila buludi kudibu, badi bafuanyine kujukila kuulu, bualu muanjelu wa Nzambi nyawu muimane. Nzambi akubeneshe inabanza. Ntshia bushuwa. Mpindiewu, eyo, muanetu wa balume, kadi bishi bua bualu abu? Eyo. Nenku muanjelu wa Mukalenge mmuimane. Ndi mumanye. Ndi ntshimona. Ne ndi mumanye ne bivua bikengela bua muntu kampanda kujukaye mpindiewu mene. Ne nganji kuindila bua katantshi kakese. Nzambi aswaku. Wewe si udi mumanye ne Yeye udi munkatshi mua kusaka muoyo webe awu. Mmuimane muaba awu, wewe mulunda wanyi. Yeye ngudi munkatshi mua kukuambila bua wewe kuimana kuulu awu. Kuenaku musue kutshienza anyi? Jukila wewe anu kuulu umuitaba anu mpindiewu ewu. Eyo, udi mutuishibua mpindiewu anyi? Bu Nzambi mua kukubikila dilolo edi mu disangisha edi, diyisha edi, dibikila edi, ne dikatuilangana nebe muamua haudi ufua, tshiudi muenze ha bualu abu ntshinyi? Wewe kuyi mutuishibua to tshia bushuwa, juka mpindiewu, bua yeye wamona ne wewe udi musue kuitaba bua kuendela mu bukenka. Mpindiewu, Tatu wetu wa mu diulu wa musangelu, bana bebe bananga aba, mioyi miteketangana, diyi ndimata munda mua muoyo wabu dilolo edi. Ditabuja didi difuma ku diumvua ne diumvua dia diyi, ne wewe uvua mua kumvua ne wewe watekeshi mioyo yabu. Ba bungi mbuobu aba bimane kulu, balume ne bakaji, nsongalume ne nsongakaji, badi bakujikula wewe bu musungidi wabu sungasunga ne mulombodi. Nenku suaku bua muanjelu wa Nzambi udi kabaka mpindieu dilolo edi awu, suaku bua yeye abalombola mu nsombelu mujima, suaku bua balombodibue ku Kalvariyo mpindieu mena mu mioyo yabu ne bitaba Yesu bu musungidi wabu. Nanku suaku bua Nyuma Muimpe ku mashi a Kilisto ahuekele ha misuka yabu ne umusha ku dibenga kutshuka dia malu dionso ne buujaku ne dibatiza dia Nyuma Muimpe. Suaku bua edi dikale dilolo dia ditamba bunene dia mu nsombelu wabu. Tudi bamanye ne ndiodi, bualu dilolo edi badi munkatshi mua kukuakidila. Enzaku nanku, Mukalenge, mpindieu mene. Nenku suaku bua baye kumbelu kumukila aha dilolo edi ne disanka ne ditshionkomoka, benda batumbisha Nzambi ne muoyo wabu wonso. Ndi ndomba dibenesha edi mu dina dia Kilisto Yesu. Mpindieu Mukalenge anubeneshaku hanudi nusomba aha. Suayiku nukonkaku mpindieu muntu ne muntu wa kunudi uvua muimane kuulu awu ne udi mumanye ne tshintu kampanda ntshikuenzekela hauvua muimane kuulu ahu, ela tshianza muulu. Ela nu tshianza muulu tshianana, wewe udi mumanye ne tshintu kampanda ntshienzeka. Nzambi akubenesha. Nzambi akubenesha. Ntshia bushuwa. Bidi ne tshia kuikala nanku, nuenu balunda banyi. Bidi ne tshia kuikala nanku. Mvua muimane mumona kaba aka nu mpindieu, muanjelu umue umue muena bualu bumvua ngamba awu, wenda utambakana mu nzubu emu, muanjelu umue umue wa Mukalenge awu, dikunji dia kahia adi. Mvua munkatshi mua kuyisha tusunsa tutanu anyi dikumi tushale etu muinshi mua disonsodibua adi. Ndi mumumvua, mumumona anu wenda utentamuka mu nzubu emu. Mpindieu, nudi bafuanyine kuela meji ne ndi munkatshi mua kunuelela mianu. Kadi mbulelela. Mpindieu ntshiena ngela meji ne nimbikila nansha mulongo wa babedi to. Ndi ngela meji ne ningimana nu kaba aka mena ne ndomba ku Nzambi bua kushindika ne ndi munuambile bulelela. Atshi si ntshia bushuwa. Ne bimanyinu ne malu a kukema. Mbanganyi muaba eu badi basue kuondohibua, babedi? Elayi bianza bienu mulu, muaba kana wonso unudi au. Ela nu tshianza tshieba mulu tshianana wamba ne, Ndi ntshitaba. Eyo, ndi musue bua nuenu kutangila, kuikala ne muoyi ne kuitabuja. Muntu kampanda mubateleje mu lua nunku, muntu kampanda lua nunku, tangila nu tshianana wamba ne, Mukalenga Yesu, mushindu eu ndi ngitabuja tshivua tshinsaka bua meme kuenza dibikila dia ku tshioshelu adi diambedi. Tudi ne tshia kuheta luse kudiyi. Etshi ntshintu tshihiatshihe kundi. Ndi ne tshia kuheta luse kudiyi diambedi. Diba adi meme muheta lusa ne muenza bilenga ne nuenu 12 anyi 24 misuka milue kudiyi anu diba adi mene. Tshia bushuwa, tshia bushuwa. Mpindieu nuenu, muntu ne muntu wa kunudi nuenu badi balua kudi Kilisto abu, diba adi nuheta ku ekeleziya muimpe muujibua tente ne Nyuma Muimpe ne nuyemu ne muomu amu nukebayi dibatiza dienda too ne hanuadiheta. Ndayi anu kuya anu dilolo dionso, dituku dionso, tungunukayi anu ne kusambila. Nenku diba dinudi nutangila mpindieu kudi nuenu badi basama, meme munuambile bulelela, Nzambi neajadike ne mbulelela, ntshia bushuwa. Ki umwehele udi mwa kucyenza. Nenku Nzambi neacimanyisha, bu wewe anu mwa kusambila ne kwitabuuja ne mwoyi webe wonso. Tangilaayi anu cyanaana, ne nwamba nunku, Paakatwilangana naanyi Mwanjelo wa Mukalenge kuntu kwaka ku Green's Mill, mu Indiana, kukaadi bidimu mwandamukulu, hanyima ha mwikala kaci ku bwana bwanyi wenda undonda uleja bikena kumona, hangakaya kudiyi, iye kwamba ne, Wewe mwikala ne meji matooka, mufikisha bantu ku dikwitabuuja, cintu nansha cimwe kacyakukandamana kumpala kwa disambila to. Mpindyewu, Yeye mufwanyine kukwenzela cintu cimwecimwe aci mpindyewu civwaye mufwanyine kwenza diba adi aci, Yeye mubiika ku bafwa, ne Yeye mwaba awu bateleji kumpala Kwende, Yeye mumanye cidi ha yonso wa kunudi, cinudi benza, cidi lutatu lwenu, cyonso cidi cicitangila. Nudi nwitabuuja nanku anyi? Nanku citabuuja ne mwoyi webe wonso. Ndi mmona nsongalume musomba kaaba aka, mwikale witabuuja, mwikale uteeta bwa kwitabuuja, mwikale ne ditabuuja. Udi witabuuja ne Nzambi neandekela mmanye cidi cikutacisha anyi? Udi witabuuja anyi? Uye mwa kwenza nanku, newitabe dyondohiibwa dyebe anyi? Wewe udi ne disama dya mwoyi, ki ncya bushuwa anyi? Amba tungu bu meme mwa kukwambila mpindyewu ne uvwa mwondohiibwe ku dyodi adi, udi mwa kucitabuuja anyi? Imana kulu anu bwa katanci. Udi ne mwoyi ulubakana, ne luheeha ku mwoyi. Mbikutatshisha kukadi ndambu wa matuku. Musangu umuehela, diba diudi ulala hanshi kabidi udi uditujaku, ne udi ne dituta dia bungi ditua hanyima ne kumpala, wenda ulubakana. Tshia bushuwa anyi? Bualu tshidi tshituadila tshifu tshiebe mpatshi, bibanda to ne mu mijilu. Ki muomu anyi? Kuakutatshishibua kabidi kudi tshiotshi atshi to. Lama anu tshiudi natshi mpindieu mene atshi. Udi mua kualukila kumbelu ne kumvua bimpe. Ntshiena munkatshi mua kubala mu meji ebe to. Ndi muenyi anu wa menemene eu kuudi. Wewe udi anu muntu musombe muaba au. Ntshia bushuwa anyi? Katshia ntshitu muanji kukumonaku to katshia bandela, ne ntshitu kumumanya kantu nansha kamue ha bidi bikutangila. Atshi ntshilelela anyi? Itabuja ne Mukalenge udi kaba aka. Bua kuamba menemene, wewe nsongalume, ndi musue kukukonkaku tshintu kampanda. Nenku wewe neumone ne etshi mbulelela anyi ki mbulelela. Kuenji anu katantshi kakese tshianana, diakamue, tshintu kampanda tshia ha buatshi kulua tshihambidi heba. Hangabangi kuakula bua kalonda, kuhatukaku mu muena kalonda. Katshivua tshiotshi anyi? Katshivua njiya ya ha buayi uvua muhete hauvua musombe muaba awu anyi? Ki muomu anyi? Ne wewe kuena muntangile mu tshikondo tshimue tshimue atshi ne mesu anyi tuilanganawu nebe ha diba dimue dimue adi anyi? Ki diba diuvua muondohibue adi-s ku disama dia muoyi, anu muaba awu mene. Amen. Atshi mmuomu menemene. Yeye udi kaba aka. Ntshiena munkatshi mua kubala mu meji enu to, nuenu balunda banyi. Ndi ngamba anu bulelela tshianana, ne Nzambi udi utshishindika ne mbulelela. Udi wela meji bishi bua bualu abu? Wewe udi musombe muaba au ku luseke luende aku, udi witabuja anyi? Udi witabuja ne meme ndi muprofete wa Nzambi anyi? Udi witabuja bu Nzambi? Wewe udi musombe kumpala eku, ha nkuasa wa kumpala aha. Ke bua tshinyi ndi ngakula nebe bikole, nyuma mualukile hanyima haha munyungulukila. Kadi udi witabuja ne bu meme mua kulenga nyuma weba, Nzambi neabulule tshidi katshiyi tshienda bimpe anyi? Udi mufuanyine kuitaba diondohibua diebe anyi? Wewe udi ne disama dia nsukadi, ntshia bushuwa anyi? Ela tshianza tshiebe mulu ni mbulelela. Jukila kulu. Udi witabuja diondohibua diebe mpindieu anyi? Mukalenga Yesu Kilisto akusangaje ku yonso mu kabujima. Nzambi akubenesha. Ikala ne ditabuja. Muntu kampanda munemu itabuja. Ikala ne ditabuja ne muoyo webe wonso. Ndi mmona nsongalume musombe muaba awu muvuale nkotshi wa bleu, ki tshiotshi atshi tshimane ku mutu kuende mene aku. Wewe udi ne disama dia ha dikoba, ki muomu anyi? Wewe nsongalume, ki ntshia bushuwa anyi? Jukila kuulu. Ka, ndi mmona ne wewe udi muende ne musumba eu, ntshia bushuwa anyi? Eh, udi musue kualukila kumbelu musangale anyi? Ela tshianza tshiebe muulu wamba ne, Mukalenga Yesu, ndi ngitabuja mpindieu ne muanjelu wa Mukalenga ngudi ulombola, ne ndi ngitabuja ne ndi mondohibua. Udi wela meji bishi bua bualu abu? Muntu udi mumulondele wawa, udi witabuja wewe hebe anyi? Jukila kulu bua katantshi kakese, bua mmone mua kukutangila. Udi witabuja ne meme ndi musadidi wa Nzambi anyi? Ne muoyo webe wonso, udi musue kuondohibua ku disama dia muoyo adi anyi? Ki tshiuvua natshi ntshiotshi atshi, ki muomu anyi? Atshi ki tshiuvua natshi, mundi muamba. Kuena natshi mpindieu to. Udi mua kualukila kuebe kumbelu wewe heba. Muntu udi mumulondele au, udi wela meji kayi bua bualu abu, mukalenge? Udi witabuja ne muoyo webe wonso anyi? Udi witabuja ne meme ndi muprofete wa Nzambi anyi? Jukila kulu. Udi witabuja ne muoyo webe wonso mpindieu anyi? Uvua ne dibinduluka, ki mmuomu anyi? Nuamonu anyi? Ntshia bushuwa anyi? Ela tshianza tshiebe muulu. Udi mua kualukila kumbelu musangala mpindieu. Yesu Kilisto udi ukusangaja. Kadi bishi bua muntu udi ulonda au? Jukila kulu, kuinshi kua mulongo. Udi witabuja ne muoyo webe wonso anyi? Jukila kulu. Udi witabuja ne meme ndi muprofete wa Nzambi ne ndi musadidi wende anyi? Udi witabuja ne yeye mufuanyine kungambila tshidi tshikutatshisha ne udi mufuanyine kuitaba diondohibua diebe anyi? Tshidi ha muminu webe ahu, muomu anyi? Alukila kuebe kumbelu usangala, mu dina dia Yesu Kilisto. Muntu mukuabu kala yonso mu nzubu emu udi musue kusangajibua awu, udi mua kujuka ne kusangala. Panuikala bangitabuja meme bu musadidi wa Nzambi, jukilayi kulu. Nzambi akubenesha. Disama dia bana bakaji, cancer, ki diodi ayi diadia. Nzambi abeneshibua. Muntu ne muntu wa kunudi, elayi bianza bienu mulu kudi Nzambi. Tatu wetu wa mu diulu, ndi mpindieu mpisha disama dionso didi mu nzubu emu. Ngihata nyuma mubi yonsu, ne suaku bua Nyuma Muimpe akokesha ku mpindieu ne asangaja muntu yonsu. Tentekelanganayi bianza muntu ne mukuende ne nuamba ne, Mukalenga atumba, miaba yonsu, ne sangalayi ne sankayi, bualu Yesu Kilisto udi kabaka, Muana wa Mukoku wa Nzambi, bua kunusangaja muntu ne muntu.